Et voilà, bien sûr, monsieur, vous êtes tous la bienvenue à travers les ondes de moradio.com, hein, ce soir, et c'est vendredi soir, et il est 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe, et 21 heures sur l'île Maurice, pour de la musique à 100% de l'île Maurice, celle de l'océan Indien. Mo swete zot pe tann mwa tre bien. Alor donk, mo pa kone si mo pe tann mwa. E mo swete, wi, inkiet pa. Un salut et bienvenue à Stéphane Roll. Salut à toi, Stéphane. Et ça fait plaisir de te voir. Alor donk, voilà, mo la, zot la, nou tou la. Se vandredi swar. Se lemision zot konn tre bien, Séga Sans Frontières. Et bien sûr, zot konn tre bien la deuxième partie de cette émission. Nou pou ena zot bann ti séga à la demande. Et là, que vous étiez dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde, et mo swet zot tou la bienvenue et bonne écoute. Et bien sûr, si zot pe ekout mwa atraver laradio, mo dir zot bienvenue et bonne écoute. Un salut et bienvenue à Mahen Goodpat, sorry. Stéphane Roll, Mahen, salut à toi. Ala mo zanset finn amenn so kiltir. Mo ti ankor zanfan la, mo'nn swiv sa sime la. Avek so ravann mo'nn amenn konba. Pou enn zour mo lamizik gagn so valer. Koumsa mo pe dimande ki pe arive. Si pa nou sega pietine, li pe bafwe. Nou tou sant ansam pou reklam nou drwa. Pou enn zour mo lamizik gagn so valer. Valer mo lamizik, valer mo folklor, valer mo sega. Valer mo lamizik, valer mo folklor, valer mo sega. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. Mo tile, to tile, mo tile, oh la lile. Mo tile, to tile, mo tile, la ila la. E vwala, biensir, dan Donn Valer nou sega, biensir, atraver lezond de moradio.com. Enn sali e bienveni a Wenda Changar e Steve Brunette. Salut à toi, Steve. Marie Désirée Tonta e Pretty SJ. E vwala, zot ena sans mo la avek zot se swar atraver lezond de moradio.com. Mo swete zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar avek linvansion. Alor, nou al ekout sa. Misie Gérard Payne. Se Kerminia sa. Mwa aport mo kontribision pou nou vinn konbine dan sa bann fors dirizan, you know. Selassie I, nou bizin lamas, linite, kooperasion. Original Ayaman Levy, ansam anrazone liniver. Li anvi fer zot santi ki nou vivan, frer. Ok? Swadizan zot pe kontrol lemond. Trwa zom touzour pe invante twa. Avek evolision, li pe fini par destriksion. Trwa zom touzour pe fer lekontrer twa. Nou Kreater ki ti met nou lor later. Li ti dir nou ekout so parol la. Ena ki pe deklar savan, li pe konstrir materyel la pou servi kont so bann frer ser. Boukou lavi ape soufer par bann manter ek kouyoner, ar bann foster ek bann fezer ki ti vinn lor later, ki pe detrir limanite. Nou bann frer ser ki lor later, kote pa ki nou ador materyel la lor later, mo frer, pou ki dime nou napa soufer. Swadizan zot pe kontrol lemond. Trwa zom touzour pe invante twa. Avek evolision, li pe fini par destriksion. Trwa zom touzour pe fer lekontrer twa. Nou Kreater ki ti met nou lor later. Li ti dir nou ekout so parol la. Ena ki pe deklar savan, li pe konstrir materyel la pou servi kont so bann frer ser. Boukou lavi ape soufer par bann manter ek kouyoner, ar bann foster ek bann fezer ki ti vinn lor later. Et voilà, enfin, salut, bienvenue à Kevo Putain. Salut à toi, Kevo. Et aussi à mon cher ami Steve Brunette. Salut à toi, Steve. Et sans oublier Bianca, chanteuse Rouchina Lacrouche. Salut à zot. Lor later, mo frer, pou ki dime nou napa soufer. Et maintenant, c'est le tour de monsieur Steve Brunette avec Fam. Écoutez et appréciez, mes chers amis, à travers les ondes de moradio.com. Zot ti gagn li exklizivman, e la, zot pe gagn li a la version finale. Un salut, bienvenue à Française Drave, Marie-Michel, bienvenue à zot. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Hey, go! Zom ta va kite to mama, papa, pou to al atas twa avek enn ti fam. Sa lanatir to napa pou kapav kontrole. Zom ta ki tousel, koze riye dan lanwit, so ti leker brile. Abe wi, sa la, la personn napa trouve. Kriye, oh. Oh la la, eh la la la, eh lo lo. Oh la la, eh la la la. Kriye, oh. Oh la la, eh la la la, eh lo lo. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Fam, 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 fam. Ti ena rezon sa ki li dir. Fam, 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 fam. So lasistans li neseser. Fam, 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 fam. Lavi koumans par fam lor later. Fam, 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 fam. Zoli kan to ena enn ti fam ki sinser. Ti fam ki sinser. Hey, go! Zom kan to dezir li pou satisfe, kan to lizie li pou rasazie, to finn kondane pou res touletan atire. Fam li so pouvwar li misterie, li pou res touletan enn pies marke. Twa zom to bizin rode kot pou to trouve. Kriye, oh. Oh la la, eh la la la, eh lo lo. Kriye, oh. Oh la la, eh la la la, eh lo lo. Ki fi sa, sa? Hey! Ata, ata, ata. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, c'est vendredi soir, c'est Séga sans frontières. Mo la, zot la, nou tou la, nou fer enn koukou e bienvenue à Désiré Pointy, Niamour Sonita, Roseline de l'île Maurice, Rock System Bégué, Marie-Michel, enfin tous ceux qui là présents, peu importe kot sa zot ete dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde. Mo swet zot tou la bienvenue e mo dir zot bonne écoute de cette émission ki la avek zot tous les vendredis soirs. Alors, zot konn très bien, l'émission s'appelle Séga sans frontières et la deuxième partie de cette émission, la, kot nou koumans zwe zot de ti séga ki zot finn avoye pandan la semaine à jouer sur cette émission. Mais là, pour l'instant, nou al fer enn ti lamour fou. demin. E bien sir, se Rouchina Lacroix, ki ti mo invite il y a quelques semaines, il y a deux semaines de cela, je crois. Bonne écoute à vous. Nou al ti zouk à la Rouchina ce soir. Rouchina. Un salut et bienvenue à Christelle Boudou. Salut. Ankor inpe kan tou ti koumanse. Wi, mwa osi, mo rapel. San pase. Lanwit li sou telefonn e tchape. Enn sel kou tou fini sanze. To ti apel mwa babe. To ti apel mwa amour. Mo dir mo ti toutou, son ti tann pli fou. To ti apel mwa babe. To dir mo toutou. Azordi tou fini sanze. Kot tou sa lamour la inn ale. Donn les mwa, babe. Ayo. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Plore ziska leker sere. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Leker brize. Zordi kot lamour fou nepli tande, tande. Li pe jaze par lot kote. Mwa dan mo kwin mo pe kontign plore, plore. Se zis souvenir ki reste. Li ti apel mwa babe. Li ti apel mwa amour. Li dir mo ti so tou, zordi li nepli fou. Li ti apel mwa babe. Li dir mo so tou. Azordi tou fini sanze. Kot tou sa lamour la inn ale. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Plore ziska leker sere. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Leker brize. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Plore ziska lorye mouye. Donn les mwa, babe. Leker brize. Et voilà, bien sûr, Donn les mwa, babe. Zafer la serye, zafer la sir, zafer la zouk, zafer la Rouchina Lacroix à travers les ondes de moradio.com ce soir. E la, mo pou donn zot enn exklizivite. Ah wi, exklizivite, okenn radio pa ankor zwe li. Sa ki mo'nn dir, sa ki dimoun ki'nn avoy mwa la, dir pena personn finn zwe li. Alor donk, se mwa. Se mwa ki pe zwe li, e sa nou vinn du côté de l'île Rodrigues avek Nani, enn ti sega ki apel Sega Sousou. Et voilà, exclusivement vôtre ce soir à travers les ondes de moradio.com, zot tann li premie fwa, zot tann li isi avek mwa à travers l'émission de Sega Sans Frontières. Nani, c'est à toi. Mo Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Kontan manze, li dir. Ah, sousou, mo kontan manze. Ale, ale. Exclusivement à travers les ondes de mauradio.com, Séga Sousou de Nani du côté de l'île Rodrigues, bien sûr. Enn fer enn koukou e bienveni a Pixie Das e les trois MMM. Sans oublier Frances Drave, bonsoir. Apre de trwa zour mo so travay pou mwa al mo lakaz. Mo trouv ti madam pe marse dan tristes, so latet bese. Kouma enn gentleman, arete mo pran so nouvel. Madam bien kontan, ala li retrouv so sourir. Dan enn zoli ti fason, mo dir bonzour, alor ki manier. Li dir mwa, misie pa koze, non. Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou osi a Rosie Rabot, sans oublier Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée. Li dir mwa li tro vie, li nepli kapav roule. Ah, sousou, mo kontan manze. Sousou blan, sousou ver, sousou ki ena pikan, me li se mo prefere. Dan tou legim ki mo konsome, depi mo adolesans ziska mem ki mo manze, sousou ki mo pli kontan. Ah, sousou, mo telman manze. Alon, ale. So fom, so tay, ki li plin, ki li pay, se so gou ki pli inportan. Salad, sote, sos blan, sos zantiye. Eskanpri dan tomat, so lasos, li bien gou, sa nana mwa ko reziste. Ah, sousou, mo bien komanse. Alon, ale, alon, ale. Se mo prefere. Dan tou legim ki mo konsome, depi mo adolesans ziska mem ki mo manze, sousou ki mo pli kontan. Ah, sousou, mo bien kontan manze. Ki so fom, ki so tay, ki li plin, ki li pay, se so gou ki pli inportan. Salad, sote, sos blan, sos gratine. Eskanpri dan tomat, so lasos, li bien gou, sa nana mwa ko reziste. Ah, sousou, mo kontan manze. Alala, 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 alala. Un salut et bienvenue à Abdoul Saïd Himambak, salut à toi, et aussi un salut et bienvenue à Tony Smolders. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 545 3. Mo Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Voilà, mauradio.com, enn ti problem de teknik kelke par la, je ne sais pas ki'nn arive, mo krwar se inn sot sote, sa se l'internet, je peux rien faire. Alors donc, et voilà, la kot zot ete dan lemond, mes chers amis, mo swete zot pas enn tre bonn sware avek mwa, kouma zot fer tou le vandredi swar sur cette émission. E la, nou pou al ekout enn ti sega pou mama de la part de Tikenzo featuring Steve Brunet. Alors donc, seki mo bizin dir, enn salut à toutes les mamans qui sont là présents. Ah ouais, mama ki la, me mama ki pa ankor branse osi atraver lezond. Mo dedie sa sante la a zot. Tikenzo featuring Steve Brunet, Mama. Mo mama, mo dimann twa pardonn mwa. Si mo ti ekout twa, kitfwa zordi mo pa ti pou la. Tou konsey to'nn donn mwa toultan, mo ti anfom mal pa. Pe ti dir mwa ti gagn mo bann ka mwa dan ki mo pe ti ka. Kan mo pou dan lapenn, zame ki mo pou trouv zot la. Zis kan mo ena ki zot pou prezan dan lasep la. Fode mo'nn finn al dan lazol pou ki mo al realiz sa. Ki fer ka mwa pe viv kouma enn bann mous ver lor son pwa. Si mo ti ekout mo mama, fode pa ti pou lour koumsa. Mo'nn kondann pou nanye, mo'nn finn pran sans mo bon mwa ka. 40 mwa mo'nn napa mem pa'nn ka mwa pa'nn finn chek mwa. Mem pa enn let, enn kout konta, me personn pa'nn finn pran mwa, mo pa negosie. Mama, mo kone mo'nn fer twa soufer. Pardonn mwa pou mo bann erer. Mo kone ki mo finn kas to leker. Swiy to larm, pa plore aster. Mo pa onte pou dir ki souvan mo larm ti koule. Li pa ti pe koule akoz ki mo ti anprizone. Non, li ti koule parski mo ti santi mwa elwagne. Mama, mo kone ki dan lepase ena boukou problem ki'nn traverse. Me bliye tousala, lepase sa res lepase. Enn zafer ki mo'nn garde, se to lamour ki to'nn done, to lamour maternel ki'nn donn mwa enn gid spiritiel. Fode mo'nn elwagne pou ki mo'nn gagn devlop so potansiel. To tousel fam ki'nn finn res fidel depi ki mo'nn ne. Ziska to ferm to lizie, mo promet ki mo pou asim mo rol antan ki paternel. Sa sante la li dedikase pou twa mama, pou mwa mama, to mo mervey, swiy to larm la. Mama, mo kone mo'nn fer twa soufer. Pardonn mwa pou mo bann erer. Mo kone ki mo finn kas to leker. Swiy to larm, pa plore aster. Mama, mo kone mo'nn fer twa soufer. Pardonn mwa pou mo bann erer. Mo kone ki mo finn kas to leker. Swiy to larm, pa plore aster. Mama, sa zour mo tann dir to malad, mo ti pe trakase, mo ti santi mwa mari lad. Chek mo vab ti'nn kase, mo ti santi mwa mari koupab. Mo leker ti'nn desire, ti'nn blese kouma enn kout sab. Stres ti'nn poz lor mwa, mo lazol ti'nn vinn mari lour. Mo ti pe bizin ed, ti pe bizin satisfy mo soul. Aswar pa'nn gagn somey, pa'nn dormi pandan plizier zour. Fode mo trouv mo mama pou ki mo al gagn enn bizou. Sa samdi to'nn vinn chek mwa la, mama, mo ti mari zwaye. Mo finn remersie Bondie, mo ti mari soulaze. Etan to pe koz ar mwa, to pe dir mo garson napa trakase. Mama, mo pe anvi may twa, se twa fou zame mo large. Mo kontan twa, mo mama. Mo kone mo'nn fer twa soufer. Pardonn mwa pou mo bann erer. Mo kone ki mo finn kas to leker. Swiy to larm, pa plore aster. Mama, mo kone mo'nn fer twa soufer. Pardonn mwa pou mo bann erer. Mo kone ki mo finn kas to leker. Swiy to larm, pa plore aster. Et maintenant, à la voix de monsieur Wilson Félix. E nou pou dir mersi mama, mersi papa. C'est une nouvelle chanson exclusivement à travers les ondes de moradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. Wilson, c'est à toi. Écoutez les paroles, mes amis. Découvrez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. E vwala, nou ale avek enn misie, Jason Lucius, la nouvelle chanson, li apel Misie Rezis. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Ashou Asha. Salut à toi, Ashou Asha. Misie Rezis, mo pe anons ou sa move nouvel, wi, sa nou. E osi, nou fer enn sali e bienveni a MJ Fokchak, Joanne, salut à toi, e san oubliye enn sali a Alain, Kristan e Dorian, salut a zot. E vwala, bien sir, nou fer enn koukou tou direkteman di kote de Moka a Désiré Pointu. Salut à toi. E osi, nou fer enn sali e bienveni a Marie-Claude Bernard. Salut à toi, Marie-Claude. E vwala, bien sir, tel sanson, mo swete ki zot finn apresie li, misie Jason Lejuste. E wi, Jason Lejuste avek Misie Rezis, Misie Rezis, mo fer enn ti koukou enn tipe partou, enn ti koukou a Marie-Claude Bernard, ki mo fer enn koukou a Joanne Curin, Amrior Pompé Ratino osi ki fek zwenn nou atraver le Facebook de Mo Radio. Wi, vwala, vwala, zafer la serye, zafer la so. E nou ale avek la nouvelle chanson de monsieur, non, pa nouvelle chanson, mais de monsieur, le mix, bizin dir, de monsieur Jamike et DJ Little. Zafer la so. Ah, ah. DJ Little. Jamike. Ay. Alo Little, ki manier? Tou korek. Anou al lamer. Non, chez Mister Pourek. Ki bon son ki to pe avoye la? Enn bon chata sega. Avoye la. Vini pran Tony sa, les twa ale la. Lor sa chata sega, to pou vibe la. Vini, vinn danse, vinn defoule, gete kouma tou dimoun ape amize. Bon vibrasion, se nou lanbision, nou mision, se donn twa enn bon sansasion. Vini, nou amenn twa dan nou direksion, get kouma lamizik pran gro dimansion. Oh, Ti Leo la e Lolo. Ma fille là-haut, je bois de l'eau coco. Oh, Ti Leo la e lala. Les pieds dans le sable, je prends mon Issa. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Quand j'arrive dans Maurice, ça commence à chauffer comme un bon minouri frites, c'est comme ça qu'on fait. Taxi marron pour m'amener rouler, mo pe fer enn bon son tapi rouz deroule. Roule, roule, tu vas te défouler, roule, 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 mo lipie pe brile. Roule, roule, tou dimoun zigile, roule, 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 comme un bon bol boulet. Boulet kanon ki pet dan to loto, lapousier leve comme la roue de la moto. On va faire danser les touristes et locaux, Jamike et Little à fond dans la sono. Oh, Ti Leo la e Lolo. Ma fille là-haut, je bois de l'eau coco. Oh, Ti Leo la e lala. Les pieds dans le sable, je prends mon Issa. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Sa nou kiltir, sa nou tradision, nou folklor morisien, li finn melanze. Faire le son du futur, ça c'est notre mission. Connexion Paris-Maurice pour faire danser. Li amenn lazwa dan nou leker. Depuis la plage jusque les terres. Li amenn sourir lor nou figir. Depuis ton île jusque ma ville. Ravann, maravann, triang rezone. Koumsa mem, anou ale, roule, danse. Oh, Ti Leo la e Lolo. Ma fille là-haut, je bois de l'eau coco. Oh, Ti Leo la e lala. Les pieds dans le sable, je prends mon Issa. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Roule, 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 pa bizin ezite, wi, leve danse. Bouz, bouze, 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 mo le tou twa vini leve kadanse. Sante DJ Little. Sante Jamike, me sante sega. Zwe, Mister J, zwe, Mister J. Yael Clem. Yael Clem, bienvenue à travers les ondes. Un gros bisou à Mami. Alor donk, nou fer li enn bizou, Mami. Mami, to pe gagn enn bizou. To pe gagn enn sali de la par de Mauritius FDI, FDI, pa FBI, hein, FDI. To pe gagn enn big gro bizou de la par de Mauritius FDI ki pe ekout nou du côté de YouTube, epi osi a Yael Clem, Yael Clem, bonsoir, Mister J. Un gros bisou à Mami. Ale, be serye, Mami, zafer la serye. Ale, alo, madam, bonzour, madam. Alo, misie, zot rapel? Alo, misie, alo, madam. Ekout, alo, misie. Alo misie, bonzour misie. Bonzour. Bonzour. Mwa ou vwazinn ki pe koz ar ou. Koze, koze. Lakel? Mwa ki ou ti pe telman anvi zwenn. Mo nepli. Mwa ki ti pe fer ou disan marse. Mo'nn degaze. Alo misie, mwa sa misie. Ki ou le? Mwa lakoz ou maladi damour. Ou bien dir. Mo espere ou pa'nn ankoler. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut, bienvenue à Roberto du Sri Lanka. Salut à toi, Roberto. Apre tou sa tan la, aster ou pans mwa? Ki kone renn pies sa? Ah non, fou mwa mo lape. Alo misie, ekout mwa enn kou. Koze. Zame tro tar pou nou bien fer. Pa dir mwa. Pasians li fer geri lagal. Fatig moral. Si ou konn serse, ou va gagne. Vre, vre sa? Mo trouv ou enn zoli garson. Ase dou. Mo krwar nou de nou kapav fer zafer. Bien sir. Mwa osi mo bien kontan ou lavwa. Ah wi? Mo krwar ou lapenn pou rekonpanse. Azordi mem. Mo pou fer ou plezir. Ah ah! Mo pou konplet ou dezir. Mo pou aret ou martir. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Mo pou fer ou plezir. Ah ah. Mo pou konplet ou dezir. Mo pou aret ou martir. Mo pou fer ou kontan. Alo misie, mwa sa misie. Kisa ou? Mwa ou vwazinn, ou rev anvole. Les mo gagn ou. Ena enn zafer ki mo kapav sir. Ki ete sa? Si mo dir wi, ou pa pou dir non. Poukwa sa? Mo bon vwazin, mo fer ou kone. Ki arive? Mo konn ou malad, mo konn ou medsinn. Donn mwa li. Mo kapav rann ou pli malad ki sa. Pa fer sa. Mo kapav fer ou respir laswa. Et voilà, ben, nou fer enn salut, bienvenue à Patrick Navigateur. Salut à toi, Patrick. Kantmem enn sel fwa, kantmem lamwatie fwa. Alo misie, mo ser vwazin. Koze. Mo fer ou kone ki mo tousel. Mo vini. Mo ti a kontan zwenn ou mo osi. Degaze. Me lakle laport ar mo mari. Ayo mo Bondie. Mo res lao, 10em letaz. Kisa sa? Seye grinp lao, parti yo desann. Pa zoli sa. Si ou reisi ariv antie, oulala, ou rekonpans pe atann ou. Mo arive. Mo pou fer ou plezir. Ah ah. Mo pou konplet ou dezir. Mo pou aret ou martir. Mo pou fer ou kontan. Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Ariane. Salut à toi, Ariane. Bonsoir et bienvenue à travers moradio.com. Mo pou aret ou martir. Mo pou fer ou kontan. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, à travers les ondes de moradio.com, mo swete zot finn pa ziska mintnan, zafer la serye, zafer la. Bon, si zot fek zwenn nou atraver les ondes, peu importe kot sa zot pe ekout nou, si zot pe ekout nou atraver le YouTube, nou fer zot enn koukou, si zot pe ekout nou atraver le Twitch osi, nou fer zot enn hi. Et bien sûr, si zot pe ekout nou atraver la radio du côté de l'île Maurice, c'est le www.moradio.com, nou fer zot enn hi, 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 koukou, koukou. Et puis aussi, si zot pe ekout mwa atraver le Facebook de moradio.com, ki zot la prezan, mo pe trouv zot, mo fer zot tou enn koukou. Et si zot pe ekout mwa atraver le MGD, Mauritian Global Diaspora Facebook, mo osi laba osi, mo avoy enn gro koukou, koumsa zot kapav partaz li tibout, tibout. Alor donk, seki nou bizin fer mintnan, nou pou zwe enn medley, enn medley lezander. Alor donk, sa medley lezander la, mo pou zwe li, e zis apre sa, nou pou rant toutswit dan zot bann sega a la demann ki zot finn avoye pandan tout lasemenn. Alor donk, vwala, mo espere ki sa pou fer zot plezir e enn ti pasians, zot pou ekout tou zot bann sante ki zot finn avoye a zwe se swar. Atraver les ondes de moradio.com, se mwa Mister J, pez bouton, nou ale toutswit avek enn ti medley lezander. Eh oui, bien sûr, Medley Légendaire, zot pe ekoute an se moman atraver lezond de moradio.com et bien sûr avec La Nikita featuring Fabiola. Et voilà, un salut et bienvenue, bienvenue à Sir Fanny du côté de YouTube. Et nous faisons un coucou aussi du côté de Paris à monsieur Lindsay Curin. Salut à toi. pyzama, bous moli, bous moli, bous moli zie. Mo dir li trap mogo, trap mogo, trap mogo ble. Mo dir li tir so kal, tir so kal, tir so kal for. A depi, a depi, a depi lontan. Ali dir mwa bous moli, bous moli, mo bous moli zie. Mo dir li trap mogo, trap mogo, trap mogo ble. Mo dir li Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou et bienvenue à Jean-Enfant Découleur. Salut à toi, Jean-Enfant Découleur. A depi lontan, mo ti anvi, mo ti anvi rant kot madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Mo ti anvi, mo ti anvi rant kot madam la. Mo trap so sou, mo trap so sou, mo trap so soulie. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad, non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, mes chers amis. E nou finn ariv ler pou nou koumans zwe zot bann ti sante ki zot finn pran zot ti lapenn, zot finn ekrir, zot finn avoy mwa pandan lasemenn. Alor donk, tou seki la, mo panse zot bizin pran pasians parski nou pou al du kote de lil Moris avan e apre sa, nou rant dan Lerop e apre sa, nou pou al petet o Kanada, je ne sais pas seki ena. Alor donk, mo bizin dir enn mersi a tou, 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 tou bann dimoun ki finn partisipe se soir. Il y a Philippe Delorme, Janine du côté de Bruxelles, Mila de l'Angleterre, oui, Mila. Philippe Delorme, non, mo finn dir Philippe Delorme, bon, kapav redir ankor. Alor donk, Janine du côté de la Bruxelles, à la Belgique, bien sûr. Chantal de l'Italie, Tilamog de l'Angleterre, Marie-Michel de l'Angleterre, Marie-Désirée de Grenoble, Gérard Péka de l'Angleterre, Patrick Navigateur de Paris, Mamé de Paris, Nessen de l'Angleterre, Joanne du côté de France, je crois. Alor donk, si pa Lafrans, Litali, bonasera, bonswar, li konpran tou la, li. Alor donk, epi osi, il y a Roberto Désiré du côté de l'Angleterre, Frances de l'Allemagne, Sandrine du côté de Canada, Jean-Philippe de Pointe-aux-Sables à l'île Maurice, Désiré, Marie-Désiré Pointu, non, non, c'est pas Marie-Désiré, c'est Désiré Pointu, du côté de l'île Maurice, Patricia de Rose-Hill à l'île Maurice, Hélène de Rose-Hill à l'île Maurice, epi nou ena Pretty du côté de Quatre-Bornes, Nicolas Némorin du côté de Quatre-Bornes, epi nou ena osi Françoise de Curepipe e Rosie Rabot de Curepipe. Alor, seki nou bizin fer, nou fer enn sali e bienveni a Denver Gracieux. Salut à toi, Denver Gracieux, bienvenue à travers moradio.com. Alor, nou pou al koumanse toutswit avek la première chanson ki finn demande par Désiré Pointu. Alor, Désiré, li finn demann, li al dikote de La Réunion, mo panse, hein, li al kas so poz La Réunion se soir. Alor donk, avek Pierre Rosély e Micheline Picot. Alor, nou pou koumanse toutswit avek Nou donn li lame de Pierre Rosély. Donn amwa lame, on y va tout de suite. Marie-Désiré, Désiré plutôt. Désiré, bon, mo gagn Marie-Désiré ladan. Alor, Désiré Pointu, c'est à toi. Donn amwa lame, mo amenn twa dan mo pei. Bato, lavion nana pou amenn nou dan pei la. Donn amwa lame, mo amenn twa dan mo lakaz. Mama, papa, marmay va fer gout aou nou ti rougay. Si ou em lavi, si ou trouv mo pei zoli, me dan lame, na rant dan legliz. Si ou la tro so, nou va mont dan leo, lasaler va ale avek labriz. Lamer, lamer nou nana. Lanez, lanez nou nana. Soley, soley nou nana. Lafre, lafre nou nana. Laso, laso nou nana. Lanbians, lanbians nou nana. Donn amwa lame, laba napa zaya vakans. Lamer, soley, bri, dimoun va dir ou nana lasans. Donn amwa lame, mo amenn twa dans le kadri. Na manze samousa, na mont twa dans le sega. Si ti em lavi, si ti trouv mo pei zoli, me dan lame, na rant dan legliz. Si ou la tro so, nou va mont dan leo, lasaler va ale avek labriz. Lamer, lamer nou nana. Lanez, lanez nou nana. Soley, soley nou nana. Lafre, lafre nou nana. Laso, laso nou nana. Lanbians, lanbians nou nana. Donn amwa lame, mo amenn twa dan mo pei. Bato, lavion nana pou amenn nou dan pei la. Donn amwa lame, mo amenn twa dan mo lakaz. Mama, papa, marmay va fer gout aou nou ti rougay. Si ou em lavi, si ou trouv mo pei zoli, me dan lame, na rant dan legliz. Si ou la tro so, nou va mont dan leo, lasaler va ale avek labriz. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Désiré du côté de Moka à l'île Maurice. Et ce deuxième, et bien sûr, encore une fois, du côté de l'île de la Réunion avec la voix de Micheline Picot et ki ti recevoir D'une île à une autre, D'une île à une autre en 1981. Ah oui, en 1981, D'une île à une autre avec Zanfan Léo. On va tout de suite. La gagnante de Zanfan, ah, non, non, la gagnante de D'une île à une autre des années 80 avec Micheline Picot. Marie, Désiré plutôt, mo dir, mwa, ki mo pe dir, mo pe dir Marie, se ki Marie, Marie, mo pe dir. C'est Désiré, c'est tout, c'est tout, simple. Non, parski mo ena tro boukou Marie ce soir, hein. Zis Marie mama mo pena. Alors donc, seki nou bizin fer, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou dir Désiré, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. On y va tout de suite. sir ma fam, li apel Marla. Pou ariv laba, il faut courage. Na brouyar, ti zwazo, bonpe rwiso. Ti kaz an tol bien prop pou bann moun leo. Esey viv kom li konpran. Lot fwa dan leba, li vann bazar. Nou zanfan leo, zanfan Marla, nou kone pa lakouler lamer. Nou zanfan leo, zanfan Marla, mem malere, nou ena bon ker. Gran matin, nou sal charoy delo. Apre nou sal lekol, pie nou san palto. La osi marmay, blize res lakaz pou fer menaz. Dan to sanm, ramas legim pou manze. La pwin letan zwe, tout fason li fer fre. La touzour kiksoz pou fer. E nou sel pastan, lames dimans. Nou zanfan leo, zanfan Marla, nou kone pa lakouler lamer. Nou zanfan leo, zanfan Marla, mem malere, nou ena bon ker. Nou, nou zanfan leo, nou sra pa touzour osi mizer. Nou, nou zanfan leo, enn zour Bondie va donn lalimier. Oh, nou, nou zanfan leo, nou sra pa touzour osi mizer. Nou, nou zanfan leo, enn zour Bondie va donn lalimier. Nou zanfan leo, zanfan Marla, nou kone pa lakouler lamer. Nou zanfan leo, zanfan Marla, mem malere, nou ena bon ker. Nou zanfan leo, zanfan Marla, nou kone pa lakouler lamer. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Désiré du côté de Moka. Li apel Marie, me kanmem, nou pa abitie dir li Marie. Me voilà, se korek sa, roule sa. Alor donk, voilà, Désiré, mo swete ki sa finn fer twa plezir a écouter tes deux chansons sur l'émission de, comment ça s'appelle, de Séga Sans Frontières, ki mo la avek zot tou le vandredi swar. Voilà, pou zot lamizik ki zot avoye pour la deuxième partie de cette émission. Et en même temps, nou fer enn koukou et bienvenue à Nathalie Smallders. Salut à toi, Nathalie. Mo swete ki to ti vakans pe pas tre bien. Lamer, labier, apre lamer, labier, dan Moris ki ena. Lamer, labier, dal pouri, apre ki ena? Mo kone mwa, briani. Lamer, lapli. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou al dan Curepipe, al Curepipe, nou dir enn salut e nou dir bonswar e bienvenue à Rosie Rabot. Salut à toi, Rosie, mo swete finn instal twa tre bien. A ekoute to de ti sante ki to finn avoye, nou pou koumanse toutswit avek Enn monn pouri de Ti Dam, Ti Dam plito, Ti Dam avek Virgino. On y va tout de suite, c'est la première chanson demandée par Rosie Rabot. Et voilà, nou fer enn koukou et bienvenue à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. Sure. Yes, I am. Original Damian alongside Virginio. Ou panse nou tou dimoun ki pe lite pou viv ere. Ena ki fer konfizion, li krwar larzan ki rann li ere. Esey met twa dan so plas, sa ki ena ki pe mari galere. Li, li pe priye Bondie pou so lasante pa dezenere. Defwa nou fer bann erer ki de Konplike lavi, non, pa dir mwa lekontrer. Nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere, pa dir lekontrer. Nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere. Toutswit nou finn sanze. Wi, larzan ena plis valer ki lamour, no, no, no. Toutswit nou transforme. Wi, larzan ena plis valer ki lamour, no, no, no. Anvan to rann enn servis enn dimoun, li dwa twa enn benediksion. Toutswit to rann enn servis enn dimoun, li dwa twa enn pe lamone. Si nou tou nou ti met lamour devan nou, pa ti pou ena laenn, no, no, pa ti pou ena laenn, no, no, larzan fer laenn. Si nou tou nou ti met lamour devan nou, pa ti pou ena laenn, no, no, pa ti pou ena laenn. Non, pa dir mwa lekontrer, nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere, pa dir lekontrer. Nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere. Pe konsol lor seki to ena, pa bizin to kas to latet kan dan to pla manze ena. Dir mwa ki to pe inkiete. Dir mersi pou seki to ena, seki to ena, boukou na pena. Boukou na pena, no. E viv to moman prezan, viv enn lavi ki onet. Osi kan to pou get devan twa, to pou trouv zis bon ki paret. Wi, tou dimoun ena enn lalimier, mem si pou twa pa kler, osi for ki li, dir mersi Bondie. Non, pa dir mwa lekontrer, nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere. Pa dir lekontrer, nou pe viv dan enn mond ki pouri. Esey get otour de twa, dir mwa kisannla ki ena pouvwar dan pei. Napa donn lemal priorite, parski li ki pe kontrole. Napa panse ki larzan li pou konsol twa kan to malere. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Rosie Rabot du côté de Curepipe ce soir. Ki mo dir li mersi, ankor mersi de sa participasion e mo swete ki sa finn fer li plezir a ekoute la première qui nous vient de Tidam et Virgino, la chanson zot konn tre bien, Enn mond pouri. Me avan nou zwe so deziem sante, let me go towards Nuneaton in the UK and say hi to Natalie, Charlotte, Gabrielle and Gabriella Kunsami. Hi to you guys. Voilà. Merci d'être là présent ce soir. Tou seki la, tou seki pa la, ki pa ankor la, ki pou vini pli tar. Voilà, mo dir zot mersi e ankor mersi. Alors donc là, nou pou kontigne avek la deuxième chanson, la deuxième chanson de Rosie Rabot, li dir mwa zwe sa son la, de DJ Stéphane, Siano et Zion. On y va tout de suite et encore une fois, Rosie, merci d'avoir participé dans l'émission. DJ Stéphane. Shadow L Production. Avoy bann, avoy gou, avoy bann. Bann fam, bann zom, bann fam. Nou amenn li koumsa. Mo ta dir ena enn bon program, enn ta madam la dan sa program. Zordi wi, nou pou met laflam, nou pou met lagaz. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program, pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagaz. Tek tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Bann fam avoy bann, bann zom avoy bout, bann fam avoy bout. Bann fam avoy bout, bann zom avoy bann, bann fam avoy bout. Nou avoy li anlo, nou avoy li anba, nou amenn li lao, nou amenn li koumsa. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program, pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagaz. Tek tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Sa fam la, li malad, fode get li pa so kata, li pa pie, ti lekol, li pou pas a latak la, fode get li kouma li roul, li roul sa, li fatig latet, wa, sa ti fam la. Mo ti trankil, li lev mo malad la, mwa volo rode, man mo pe pran jaz, oke, le fam la, bann la pe rann gaz. Pale dakor, ki fam la, nou dakor, ansam frer, nou fini tom dakor, wey, mo finn trouve se li mem ki amour. Bann demwazel anvoye, les ou ale, les mo go. Ferm ou lizie, pa bizin onte, les sa son la kontrol ou lespri. Bann demwazel anvoye, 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 les mo go. Ferm ou lizie, pa bizin onte, les sa son la kontrol ou lespri. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program, pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagaz. Tek tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Ayo, mouvman pa ti kote, ayo, se so pina colada. Zordi nou pa pou ena traka. Bann fam la pe roule, ayo, mouvman pa ti kote, ayo, se so pina colada. Isi se swar, sa se pas koumsa. Mo zwenn enn zoli miss, mo ki mo pou fer li viv Lady Diana. Enn mari fam sa, mo anvi marye mama. Mo zwenn enn zoli miss, mo ki mo pou fer li viv Lady Diana. Enn mari fam sa, mo anvi marye mama. Sa son la pou bann fam ki kontan tam-tam. Dan program, pe sa touye pam-pam, zoli fi kouma Lomo pa Lolo. Sa son la pou bann zom ki konn met lagaz. Tek tonton, mwa ta pe amize dan program, sa bann madam la pe fatig servo. Tou bann zom inn so, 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 tou bann fam inn fe, fe, fe. DJ Rezweman sa ridim la, donn mwa mo mikro, mwa alim dife. Tou bann zom inn kas palto, tou bann fam inn larg seve. Ziska sekirite ape pouse la, ale la dilo, li la dilo, telefonn bloke. Bien amize, nou bien defoule, stres dekale kan nou avoy sa son la. Nou bien amize, nou bien defoule, stres dekale kan nou avoy sa son la. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com. Le vendredi soir, Séga Sans Frontières, zot konn tre bien. Et bien sûr, we need to go and pay the bills. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Cazella Parks, Spark and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, biensir, mo la, mo de retour devan zot, zot pe trouv mwa aster la. Donk, e vwala, pe inport kot sa zot ete dan lemond. E bienveni atraver lezonn. De rien, de rien, twa, a Rosie Rabo, ki pe dir mwa, mersi boukou, Mister J. E mwa, mo dir twa, de rien boukou, Rosie Rabo. Alor donk, e la, nou gagn enn ti, nou pou al tou direkteman di kote de Quatre Bornes. Alor, Quatre Bornes, nou pou ale enn zafer mari serye la, parski, ou kone, ena trwa version. Anfin, ena plis ki trwa version, me mwa, ena trwa version d'enn sante. So vre tit, se Koudpie ou va roule, Koudpie ou va roule. Donk, e vwala, seki nou bizin fer. Les nou al ekout enn version, lorizinal de set sanson. Alor donk, set sanson, li finn demande par Nicolas Nemorin. Mo dir ali bonswar a twa, Nicolas Nemorin. Mo swet instal twa tre bien a ekoute set sanson. Alor donk, bann enn sanson, non, ki apel li Konper. Me kouma sa apel? L'original a été fait, bien sûr, longtemps, très longtemps, hein, par un certain Cyril Labonne, avec le clip remix, le clip remix. Alor donk, vwala. Les nou al ekout la version originale de set sanson. Apre lerla, nou gete si nou kapav fer zot ekout enn ti bout, enn ti bout de ki bann la finn repran. On y va tout de suite avec la version originale de cette chanson. Nicolas Nemorin, c'est à toi. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot ou konper mwa pe asize. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot ou konper mwa pe asize. Dan mo kote kouma dir momem, dan mo kote kouma dir momem. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, koudpie va roule. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot ou konper mwa pe asize. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot ou konper mwa pe asize. Dan mo kote kouma dir momem, dan mo kote kouma dir momem. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, koudpie va roule non. Napa vinn fer plezantri dan mo Et voilà, bien sûr, la chanson, le titre de la chanson est bien sûr Koudpie ou va roule. Alor donk, ki bann la finn sanz tit, ki apel li Konper. Les nou al ekout sa ti bout, sa ti repriz de Konper. Mo sorti travay, kouma mo rant dan mo lakaz, lot ou konper pe asize lor mo sofa, wa dire momem. Lot ou konper pe asize lor mo sofa, wa dire momem. Mo ti E vwala, nou finn ekout sa version la, e aster la, nou al ekout laversion ki se le de frer Brabant, Nono Brabant e Steve Brabant, ti repran lasanson, e vwala, li al koumsa. Non, mo'nn fer erer la. Alor donk, e vwala, Steve Brabant, nou met sa la. Ale, nou al ekout li, enn ti bout de Steve Brabant e son frer Nono Brabant. E vwala, biensir, sa, sete biensir laversion de frer Brabant, Nono e Steve Brabant. E vwala, nou pou kontigne avek la deziem sanson ki Nicolas Nemorin finn demande, Identité musicale avek enn sertin France Latchman. On y va tout de suite avec le groupe Zotsa sur l'album de Haute Tension. Monsieur Nicolas Nemorin, c'est à vous. Balans to lerin, montre ki to enn Morisien. Sega dan nou disan, wi, aret deklar Eropeen. Sa li enn sansasion, li form parti dan nou lavi kotidienn. Kan nou tann enn ti sega, nou disan vibre dan nou lavenn. Me balans to lerin, montre ki to enn Morisien. Sega dan nou disan, wi, aret deklar Eropeen. Sa li enn sansasion, li form parti dan nou lavi kotidienn. Kan nou tann enn ti sega, nou disan vibre dan nou lavenn. Dans sa sega, sa li pou nou sa. Dans sa sega, nou leritaz sa. Me dans sa sega, nou patrimwann sa. Me dans sa sega, nou idantite mizikal. Dans sa sega, sa li pou nou sa. Me dans sa sega, nou leritaz sa, mama. Me dans sa sega, nou patrimwann sa. Me dans sa sega, nou idantite mizikal. Lot zour dan laniverser, mo ti dans avek Marie-Hélène. Lanbians mari serye, disko, samba, reggae, raga. Ler ti donn enn ti sega dan lamanier tonton ti frer. Ti mari pa kapav tini la, li trap so zip la, li danse. Eba! Lot zour dan laniverser, mo ti dans avek Marie-Hélène. Lanbians mari serye, disko, samba, reggae, raga. Ler ti donn enn ti sega dan lamanier tonton ti frer. Ti mari pa kapav tini la, li trap so zip la, li danse. Dans sa sega, sa li pou nou sa. Me dans sa sega, sa sega, nou idantite mizikal. Abe dans sa sega, nou idantite mizikal. Abe dans sa sega, nou idantite mizikal. Yala! Dans sa sega, nou idantite mizikal. Abe dans sa sega, nou idantite mizikal. Abe dans sa sega, nou idantite mizikal. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons de Nicolas Némorin ki mo dir li mersi. Et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Mo swete ki li pou kontign partisipe dans les semaines à venir. Et maintenant, nou res dan Quatre Bornes. Et cette fois-ci, nou pou dir bonsoir et bienvenue à Pretty. Salut à toi, Pretty. Mo swete volim monte à fond. Et bien sûr, mo pans pa pe gagn fre dan Quatre Bornes mintnan, me lete pe rantre, me kot nou, nou pe gagn fre isi dan Langleter. Ah, donc voilà, donc Pretty, on va tout de suite avec la première chanson ki to finn dir mwa à jouer pour toi ce soir, et ça nous vient de Jason Heerah, et la chanson, c'est Papa. On y va tout de suite. Pretty, c'est à toi. Sa se premie fwa ki mo'nn tonbe. Zot debout, zot kriye. Mo prop zami get mwa kouma etranze. Lor mo zenou mo'nn rape. Sekour mwa pe rode. Personn pa vinn ede. Mo'nn toultan premie, mo'nn toultan premie pou delivre mwa, pou relev mwa. Kan mo kriy ou non, non, kan mo kriy ou non, non, ou reponn mwa, delivre mwa, Papa. Zame ou dir mwa non, non. Zame ou refiz Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, hein, mes chers amis. C'était la première chanson demandée par Pretty du côté de Quatre Bornes, ki mo dir li merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, nou pou al so deuxième partie, so deuxième chanson plutôt, pas so deuxième partie. So deuxième sante ki li finn demann mwa zwe, et ça nous vient de la nouvelle version de Désiré François, Isi kot nou ete. Alor mwa, mo dan Langleter, twa, to dan Moris, Quatre Bornes. Alor donk, voilà, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, Pretty, nou dir merci et bonne écoute à toi. Isi kot nou ete, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa ou tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze, zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze. Seki pena, pe dimann sarite. Get sa lot la, pe atann lospitalite. Toulezour zot anons sazes konsians, perversite ankor dan lexistans. Pou get seki pov kourbe avek lapovrete. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, pou demande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, pou demande kalamite Bondie. Aha. Isi kot nou ete, aha, seki fini anserkle ar lavi materyel. Zot ki pe fasine, napa tou ki pe viv parey. Pou kifer ena pran parol Bondie, servi formalite pou fer lezot sanze. Parfwa ou tronp seki pe swiv laverite. Ena ki ti fini ransegne, pankor sanze, zot bann move panse. Tou seki zot posede, zame zot trouv ase. Seki ena boukou pa le partaze. Seki pena, pe dimann sarite. Get sa lot la, pe atann lospitalite. Seki mo pe dir, mo pa pe kritike. Mo kone lor sa later la, personn pa parfe. Les rakonte kouma pe viv limanite. Toulezour zot anons sazes konsians, perversite ankor dan lexistans. Anpwase leve dormi avek depansans. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, pou demande sa desizion Bondie. Tou seki zot kone, zot pe vinn rakonte. Tou seki zot kone, zot ti bizin propaze. Zot dir zot kone osi dime ki pou arive. Kisannla pou bare, pou Et voilà, c'était bien sûr les chansons de Pretty du côté de Quatre Bornes, ki mo dir li mersi. E la, nou retourn dan Rose-Hill. A Rose-Hill, nou fer enn koukou a Hélène. Alors, salut à toi, Hélène. Mo swete finn instal twa, comme d'habitude, à écouter tes deux chansons. Nou ale tout de suite avec la première qui nous vient de Carino avec Kraz Masala de Carino. On y va. Ou ki kone ki manier ou fer, kan ou kraz masala, madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki mete andan ladan, kan ou kraz masala, madam. Ou swazire, ou kraze, ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki manier ou fer, kan ou kraz masala, madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki mete andan ladan, kan ou kraz masala, madam. Ou swazire, ou kraze, ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou atake ou baba roti kari, ou mete ou zepis neseser. Ou pile, ou pile, ou trouve ou ape transpire. Ou pile, ou pile, ou roule, ou roule. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou aranz sa. Ou atrape ou baba roti kari, ou mete ou zepis neseser. Ou pile, ou pile, ou trouve ou ape transpire. Ou pile, ou pile, ou roule, ou roule. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou aranz sa. Ou ki kone ki manier ou fer, kan ou kraz masala, madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki mete andan ladan, kan ou kraz masala, madam. Ou swazire, ou kraze, ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ti invite dezene, alala ou dir mwa amize. Apre la mo pa pou refize, mo trouve ki ou mem ape invite. Ou pile, ou pile, ou roule, ou roule. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Mo ti invite pou dine, alala ou dir mwa amize. Apre la mo pa pou refize, mo trouve ki ou mem ape invite. Ou pile, ou pile, ou roule, ou roule. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou aranz sa. Ou ki kone ki manier ou fer, kan ou kraz masala, madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki mete andan ladan, kan ou kraz masala, madam. Ou swazire, ou kraze, ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki manier ou fer, kan ou kraz masala, madam. Ou ale, ou vini, divan deryer, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou ki kone ki mete andan ladan, kan ou kraz masala, madam. Ou swazire, ou kraze, ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou pile, ou pile, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou roule, ou roule, ou ki kone kouma ou fer sa. Ou roule, ou roule, ou ki kone kouma ou fer sa. Et voilà, bien sûr, Carino avec Kraz Masala. C'était la première chanson demandée par Hélène du côté de Rose-Hill à l'île Maurice. Alors ki mo dir li mersi, encore merci de sa participation comme toujours. Et mo swete ki li pou kontign partisipe dans les semaines à venir. Et sa deuxième chanson nous vient de Monsieur Dalon. Bien sûr, la chanson s'appelle Michaela. C'est à toi, Hélène. Mwa ki koler touzour pli for dan bann zistwar lamour. Mo dakor ki to ti mars avek li, mem si parfwa to ti rod protez li, me finalman to ti tro soutir li. To ti manke kondane akoz li, to parmi. Mikaela, Mikaela. Si zordi mo pe sant pou twa, pa bizin mo sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, mo pa sagrin si mo mor. Mikaela, Mikaela. Si zordi mo pe sant pou twa, pa bizin mo sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, mo pa sagrin si mo mor. Mikaela, Mikaela. Si zordi mo pe sant pou twa, pa bizin mo sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, pa sagrin si mo mor. Mem si to panse ki se par lintere, me finalman mo leker inn touse, mo'nn sanze. Mo anvi bliye tou e fer twa bliye tou seki finn pase. Mo anvi ki tou rekoumanse, nou reviv avek enn vre lamitie, dan lamem fason ki avan nou ti ete, mo bebe. Twa ki ti anvi nou elwagne pou swiv li, e to ekout li pou koz mwa manti. To ti toultan pret pou rekouver li. Malgre sa, mo ena enn regre finalman, eskiz mwa. Mikaela, Mikaela. Si zordi mo pe sant pou twa, pa bizin mo sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, mo pa sagrin si mo mor. Mikaela, Mikaela. Si zordi mo pe sant pou twa, pa bizin mo sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, espere ki to dakor. Mikaela, Mikaela. Azordi mo pe sant pou twa, mem si mo pa sant ankor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, pa sagrin si mo mor. Mikaela, Mikaela. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, pa sagrin si mo mor apre sa. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, pa sagrin si mo mor apre sa. Mo'nn fer boukou zefor pou sa, pa sagrin si mo mor apre sa. Mo'nn fer boukou zefor pou sa. Et voilà, c'était bien sûr les chansons de Hélène du côté de Rose-Hill. Ki mo dir li mersi. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 33 33. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Et voilà, mauradio.com. Et maintenant, nou retourn, ouais, nou dan Rose-Hill, nou res a Rose-Hill, et cette fois-ci, nou dir enn bonsoir et bienvenue à Patricia. Salut à toi, Patricia. Mo swet inn instal twa tre bien. Donc, voilà, avec tes deux chansons, nou koumans tout de suite avec la voix de Babale, Koute Moussana. Ay, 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 zafer la serye. Mwa, mo pa tro kontan pou dan ou plezir, ni dan ou festin, pa fer mwa plezir. Mo ti a pli kontan vinn rann ou enn servis, si ou dan difikilte. mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Koze nou ti koz anba larivier. Me kouma dan tan finn fini konn sa. Pa bizin ou tap mo ledo, komie mo pa'nn aval lezo kanar. Koze nou ti koz dan laniverser. Dan veyonn fami finn fini konn sa. Pa bizin ou fer mwa sa zoli lizie, mo konn tou vilin manier. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Li koupe, li zete, li koupe, li fane, li rekoup ankor. Ou aranze, li koupe, li araze pou koupe, si pa pran prekosion, li kapav pou bonn avili. Li koupe, li zete, li koupe, li fane, li rekoup ankor. Ou aranze, li koupe, li araze pou koupe, si pa pran prekosion, li kapav pou bonn avili. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, finn fabrik pou koup de kote. Koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, koupe, kouto mousana, ti aranze pou koup de kote. Koupe. Et voilà, bien sûr, Koupe, koupe, kouto mousana. C'était la première chanson demandée par Patricia du côté de Rose-Hill. Aster nou pas se deziem qui nous vient de Jean-Claude Gaspard, Plaisir dans leker. C'est à vous. Dan mo lavi mo kapav dir, avantir mo'nn gagne plizir. To bizin vir mo seri, twa ki finn elir. Mwa mo admir seki to fer, twa pe donn mwa boukou plezir. Mem dan mo rev mo napa finn zwenn pli meyer. Insi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan to leker. Insi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan to leker. Ki mo bizin pou rod ayer, isi mem mo gagn neseser. To kone ki manier pou atir mo leker. Dan mo lavi ena leboner, twa ki ena tou pou fer mwa distrer. Mo napa krwar ayer pou ena pli meyer. Si mo pa ti ena lapasians, azordi nou ti pou a distans. Fami ti pre pou fer zot kondoleans. Alor mo finn ena lasans, apre plizier sinser konfidans, pou mo trouv leboner anrezistre so prezans. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan to leker. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Mo anvi fer twa kontan, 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 kontan. Insi mwa osi mo anvi fer twa kontan. Fer twa kontan, fer twa plezir dan to leker. Insi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Et voilà, bien sûr, Insi mwa osi mo anvi fer twa plezir. Alor, Jean-Claude Gaspard, c'était la deuxième chanson, finn demandée par Patricia du côté de Rose-Hill. Merci à toi, Patricia. Et là, nou pou kontigne avek les propositions de Françoise. Nou al dan Curepipe. Ah oui, nou retourn dan Curepipe et cette fois-ci, nou dir bonsoir à Françoise. Françoise, voilà, la première chanson, Landon, Londan, Londan plutôt, Landon. Alors, donc, Londan plutôt, du groupe Zot Sav, avec bien sûr la voix de Nancy. Françoise, c'est à toi. Londan, kriye selo, a londan, me kriye selo. Londan, kriye selo, selo navir Galega. Londan, kriye selo, a londan, me kriye selo. Londan, kriye selo, selo navir Galega. A Galega napa pou kile, a Galega me napa pou kile. Galega napa pou kile, Galega later nou mama. A Galega napa pou kile, a Galega me napa pou kile. Galega napa pou kile, Galega later nou mama. Lontan kriye selo, a lontan me kriye selo. Lontan kriye selo, selo navir Galega. Lontan kriye selo, a lontan me kriye selo. Lontan kriye selo, selo navir Galega. Zame mo pou bliye mo ti zil, pei natal. Nou lavi pa ti difisil, mem si nou al tipa tipa. Zame mo pou bliye mo ti zil, so lanatir. Toulezour mo kriye Sesil, kan li sot bor lamer. Zame mo pou bliye mo ti zil, pei natal. Nou lavi pa ti difisil, mem si nou al tipa tipa. Zame mo pou bliye mo ti zil, so lanatir. Toulezour mo kriye Sesil, kan li sot bor lamer. A Galega, ti ena enn ti fam a Galega, ti ena enn ti fam a Galega, ti ena enn ti fam, enn ti fam apel Olivia. Aprezan li finn al Diego, aprezan, me li finn al Diego, aprezan li finn al Diego, ziska ler pa gagn so nouvel. Lontan kriye selo, a lontan me kriye selo. Lontan kriye selo, selo navir Galega. Lontan kriye selo, a lontan me kriye selo. Lontan kriye selo, selo navir Galega. Zame mo pou bliye mo ti zil, pei natal. Nou lavi pa ti difisil, mem Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson à demander par Françoise du côté de Curepipe à l'île Maurice. Et là, anou pou al zwe so deziem sante, me avan mo zwe li, mo dir li mersi. Et encore merci de sa participation et mo swete ki sa pou kontigne comme d'habitude, Françoise, dans les émissions à venir. Alors donc, et voilà, seki nou bizin fer mintnan. Nou pez ti bouton, nou al zwe Pardonne-moi de Gilbert Arnaud, Arnaud Gilbert plutôt. Alors donc, on y va tout de suite. Françoise, c'est à toi et encore merci. Dimann twa pardon pou erer ki mo finn fer. Zame ti mo lintansion pou kas to leker. Mo anvi ki nou res dakor, parski tomem mo trezor. Mo rekonet mo tor, e sa pa pou ariv ankor. Mo pa pe dir bizin bliye, mo zis swete to pardonn mwa. Erer li arive, me sa se lepase. Mo pa pe dir bizin bliye, mo zis swete to pardonn mwa. Erer li arive, tir enn tre sur le passé. La, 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 la. Mo finn les mwa tante par enn bann move panse. Pa ti kone ki sa pou arive, aster la mo regrete. Mo kone ki li pa fasil pou ki to redonn mwa enn sans, me mo pou eseye regagn to konfians. Mo pa pe dir bizin bliye, mo zis swete to pardonn mwa. Erer li arive, me sa se lepase. Mo pa pe dir bizin bliye, mo zis swete to pardonn mwa. Erer li arive, tir enn tre sur le passé. Mo zis swete to pardonn mwa. Erer li arive, tir enn tre sur le passé. Et voilà, bien sûr, nou dir enn mersi à Françoise de Curepipe. Merci à toi, Françoise. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Et maintenant, nou pou al tout de suite fer enn koukou du côté de Pointe-aux-Sables à Jean-Philippe. Salut à toi, Jean-Philippe, mo swete instal twa tout de suite, parski la, to ti rode, to ti rode, nou tou rod li, e nou bizin donn li ce soir, li apel Sega. Alors donc, c'est Sylvain Kalicharan, on y va tout de suite, la première chanson de Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables. Ti rode mo sega pou defoule. Mo donn zot, mo donn zot. Ti rode sa. sa lanbians pou amize. Eh oui, tous les vendredis soirs sur moradio.com. Ti rode sa ni sa pou zigile, me pa lapo, alala, pou amize. Kase lerin, nou ale. Ti rode mo sega pou deroule. Ti rode sa lanbians pou amize. Ti rode sa ni sa pou zigile, me pa lapo, alala, pou amize. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. La, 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 e nou amize. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. La, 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 e nou amize. Seki kontan sa, dousman, lantman. E sa so, e sa ki li pran dan ladans. Ena ki pou sa, vitman, violan. Me sa li defoul so li pou an kadans. Seki kontan sa, dousman, lantman. Sa so, e sa ki li pran dan ladans. Ena ki pou sa, vitman, violan. Me sa li defoul so li pou an kadans. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. La, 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 e nou danse. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. La, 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 e nou danse. Seki kontan sa, dousman, lantman. Sa so, e sa ki li pran dan ladans. Ena ki pou sa, vitman, violan. Sa li defoul so li pou an kadans. Seki kontan sa, dousman, lantman. Me sa so, e sa ki li pran dan ladans. Ena ki pou sa, vitman, violan. Me sa li defoul so li pou an kadans. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. La, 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 e nou danse. Oh, ti lele. La, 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 e nou amize. Ti lele. Oh, la, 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 e nou danse. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Jean-Philippe du côté de Pointe-aux-Sables. Et là, nou pou kontigne avek sa deuxième chanson, mais nou di merci et encore merci, hein, d'avoir participé comme toujours. Mo espere ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Jean-Philippe, c'est à toi, l'ambiance mauricienne. Morisien, koze. Pou nou bien amize, nou ena nou folklor ki bien popiler. Nou dans sega nasional. Mem pena kavalie, mwa mo leve, mo dans mwa tousel. Mo dans mwa tousel. Mo dans mwa tousel. La kouma donn sega, tou dimoun leve, napa asize. Plezir, lanbians morisien. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Mwa, mo napa konpran pou kifer lontan sa pa ti koumsa. Sa napa ti koumsa. Sa napa ti koumsa. Zis enn ti proporsion popilasion ti dans nou sega. Lezot ti nek kritike. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Mem bann etranze apresie lanbians morisien. Lanbians morisien, lanbians morisien. Kanmem enn ti pei, nou bien fier, nou konn nou valer. Gras a lanbians morisien. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Danse, napa kile. Mobilizasion zeneral, bat lame, kriye, viv sega nasional. Bien sûr, Séga National, c'était la chanson, les deux chansons demandées par Jean-Philippe ce soir. Zot ti rode avek Lanbians morisien de Jean-Claude Gaspard. E mo dir li mersi, ankor mersi de sa partisipasion. E pa bliye ki demin swar, ah wi, demin swar, zot konn tre bien, demin swar ki pe arive, demin swar, se la soirée de Mauritius Port Louis Association prezant zot enn ti, kouma apel sa? Enn ti Divali night, enn Divali night, enn Divali party ki pou ena lie. Alor donk, pa vo lapenn zot ale si zot pa'nn gagn tiket, si zot pa finn, comment dirais-je, book zot tiket, ou si zot pa finn aste zot tiket, pa vo lapenn parski tou tiket finn sold out. Kouma apel sold out? Sold. Pena nanye reste. Kart louke osi finn sold out. Kart Tanto Sans isi pena, sa isi sold out. So, vo pa lapenn zot ale si zot pena tiket, si zot pa'nn rezerv zot tiket. Alor donk, fini dir, pa dir, pa dir, e si zot al laba, zot pa al rod tiket, zot napa pou gagne. Alor donk, e vwala, zot kone ki mo le dir zot, se si zot pa konpran, ale, zot pou kone, bann la pou dir zot retourn lakaz. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. E vwala, biensir, mauradio.com, nou fer enn koukou e bienveni a Zozi Latchman. Sali a twa, Zozi, mo swete finn instal twa tre bien. Taler, nou pou zwe to sante kom dabitid dan lezer de la sware, kelkepar. Alor donk, e mintnan, nou pou al dikote de Kanada, nou oblize al Kanada avan li kit so lakaz, li al so travay. Nou bizin zwe sa pou li an Sin-Lwi, se la premie sanson demande par Sandrine e biensir Denis, e dikote de Kanada. E vwala, Sandrine e Denis, se parti, se a vou. Wey, si vremem to kontan li, protez li. To bizin trouv letan pou to okip li. Fode pa to bliye ki to negliz li, parski tomem ki pou bizin ransegn li. Lamitie, lafeksion, to bizin donn li. Bizin mazine ki li napa pou res tipti. Li pe grandi, pe obzerv tou otour li. E tou seki to montre li, samem li to pou servi li. Ansegn li depi li tipti. Wi, ki sime ki li bizin swiv. Montre li depi li piti. Wi, fer li bat lame pou Zezi. Les Lespri Sin azir dan li. Wi, sinon li pa pou Sintespri. Li pou kouma enn brebi perdi. E wi, ler li grandi, so lavi kapav mal fini. Wey, mem si twa to pa pe kapav swiv li, parski to pena volonte pou fer li. Si to leker, to lespri finn andirsi, to santi twa indign pou tourn ver li. Pran so tipti, pa les li osi perdi. Li ankor dosil, pli fasil pou ki to metriz li. Fer li kone ena enn Sover ki mor pou li, napa donn Lisifer lokazion pou koz so pli lor li. Ansegn li depi li tipti, wi, ki sime ki li bizin swiv. Montre li depi li piti, wi, fer li bat lame pou Zezi. Les Lespri Sin azir dan li, wi, sinon li pa pou Sintespri. Li pou kouma enn brebi perdi, me wi, ler li grandi, so lavi kapav mal fini. Wey, se remarke ena boukou ki abriti, ki pe al brit koumadir pena fami, ki pe monte desann, pe trenn lavi, pena ledikasion, lekol zot pa'nn avoy li. Li pa fotif si zordi li enn ti lespri, parski zot pa'nn pran letan pou ki zot edik li. Zot finn tro les li fer tou seki li anvi, e get rezilta zordi, personn pa pe kapav kontrol li. Ansegn li depi li tipti, wi, ki sime ki li bizin swiv. Montre li depi li piti, wi, fer li bat lame pou Zezi. Les Lespri Sin azir dan li, wi, sinon li pa pou Sintespri. Li pou kouma enn brebi perdi, me wi, ler li grandi, so lavi kapav mal fini. Ansegn li depi li tipti, wi, ki sime ki li bizin swiv. Montre li depi li piti, wi, fer li bat lame pou Zezi. Les Lespri Sin azir dan li, wi, sinon li pa pou Sintespri. Li pou kouma enn brebi perdi, me wi, ler li grandi, so lavi kapav mal fini. Et voilà, bien sûr, ansegn li. Quelle chanson, mes chers amis ? Mo swete zot finn ekout bien les paroles de cette chanson. Quelle chanson qui nous vient de ce monsieur qu'on connaît très bien, Bertie, kouma apele ? Mem oubliye so nom. Bertie kwa ? Mo oubliye so nom tou. Eh, pa fer koumsa. Mo enn Bertie. Alor, donk, sa pou vini, sa pou vini. Alor, donk, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou pou zwe la deuxième chanson ki finn demande par Sandrine et bien sûr Denis, du côté de Canada avec la chanson, la nouvelle chanson de Jason Heerah et bien sûr avec les Authentic Groove. C'est l'amour, on y va tout de suite. C'est à vous. Merci et encore merci à Sandrine et Denis. Voilà, c'est Bertie Fleury. Voilà, mo'nn gagn li. Tu danses sous la pluie, pieds nus sur le sable. Un éclat de lumière dans tes yeux si adorables. Les étoiles chuchotent des secrets pour nous deux. Le monde s'efface, il n'y a que nous deux. The two of us. C'est l'amour, baby, c'est l'amour. Un feu qui brûle, un océan qui coule. C'est l'amour, tout ça, c'est l'amour. Les hauts, les bas, c'est ce qui rend tout si pur. Les jours de soleil, les nuits d'orage, les cœurs qui éclatent, les doux mirages, des mots qui blessent, des baisers qui réparent. Chaque battement, c'est l'amour qui démarre. On rit, on pleure, on tombe en vol. C'est un puzzle, c'est une boussole. C'est l'amour, baby, c'est l'amour. Un feu qui brûle, un océan qui coule. C'est l'amour, tout ça, c'est l'amour. Les hauts, les bas, c'est ce qui rend tout si pur. Un jardin de roses, parfois des épines. Mais dans ton sourire, tout devient divin. On rit, on pleure, we fall, we fly. C'est un puzzle, c'est une boussole. C'est l'amour, baby, c'est l'amour. Un feu qui brûle, un océan qui coule. C'est l'amour, tout ça, c'est l'amour. Les hauts, les bas, c'est ce qui rend tout si pur. C'est l'amour, baby, c'est l'amour. Un feu qui brûle, un océan qui coule. C'est l'amour, tout ça, c'est l'amour. Les hauts, les bas, c'est ce qui rend tout si pur. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Marie et Désiré Tonta, et aussi un salut et bienvenue à Rose Norton. C'est l'amour, c'était la deuxième chanson demandée par Sandrine et Denis du côté de Canada. Et là, nou pou al dan Langleter. Nou pou al fer enn koukou a Mila e le trwaziem. Alor, le trwaziem, zot kone kisannla zot, me malerezman, zot finn avoy enn sel sante pou seswar, e zot ankor, biensir, Divali pankor fini, ena 5 zour, ankor azordi, se la sinkiem zour, je pense, ouais, se la sinkiem zour. Alor, donk, vwala, se le dernie zour de Divali, donk, nou dir mwa, zwe enn ti sante de Divali pou zot, e vwala, se parti, e c'est à vous, Mila e le trwaziem, Mila Menon, bliye la, la trwaziem, sete kwa? Manon, Mila avek kisannla, mo'nn bliye le trwaziem M la, sete kwa? Sete ki? Me se pa grav, mo sir ki Mila pou vinn dir mwa la. Trwaziem M la, se ki? Alor, donk, on y va tout de suite. Enn ti sante de Divali. Happy Divali! Divali, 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 Divali. Beat Sentinel in the mix. Straight from Mauritius. Anou ale. Dan nou bann vilaz, latmosfer bien leze. Gran netwayaz pe deroule, nou pe met lord partou. Bann lakaz pe briye, leker pe eklere. Se Divali ki pe vini. Bann zanfan pe riye, bann madam pe dekore, bann misie pe akros bann girland deor, bann fler, bann rangoli, bann kouler, tou kiksoz pe respir lazwa ek boner. Divali, Divali, Divali. Anou al selebre Divali. Lalimier Divali. Partou dan Moris, nou fete, bann diya briye. Dan lanwit, lamour inifie nou lavi, anou kriye. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Anou partaz bann gato ek souvenir, avek enn vwazin ek sourir. Anba milie zetwal, leker ranpli ar lalimier, se Divali. Dan nou ti zil Moris. Beat Sentinel in the mix. Nou prepar ladou, gato patat, rasgoula, parfin dou pe flote dan ler, bann mama pe sante, bann papa pe dekore, dan sak lakour nou tann riye, bann fami vinn ansam avek sinserite. Nou ofer, nou done san anvi nanye an retour, se lalimier devosion, lalimier lespwar. Divali, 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 Divali. Jai Shri Ram, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram. Anou partaz bann gato ek souvenir, avek enn vwazin ek sourir. Anba milie zetwal, leker ranpli ar lalimier, se Divali, Divali. Dan nou ti zil Moris. Briye mo ti diya, briye mo ti leker, depi Ros Nwar ziska Gro Bio. Depi Triolet ziska Port Louis, dan sak lakaz nou pe amize, dan sa lanwit sakre la nou lavi ranpli ar larmoni. Beat Sentinel in the mix. Divali, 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 Divali. Jai Shri Ram, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram. Anou partaz bann gato ek souvenir. Moris. Divali, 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 Divali. Li plis ki enn selebrasion, li nou kiltir, se enn losean larmoni ek lamour. Anba milie zetwal, leker ranpli ar lalimier. Sinaris, Divali, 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 Divali. Et voilà, c'était bien sûr pour dire un Happy Diwali à tout le monde ki zot finn rate. Donc, c'est de la part de 3M. Voilà, mo'nn bliye deziem enn la. Bon, enn M la, mo'nn bliye, c'était quoi ? Mo kone ti ena Mila, ti ena Menon, apre lot la, mo pa rapel. Alor donk, mo espere ki Pixie Dash pou fer mwa rapel la troisième M, c'est quoi ? Alor donk, c'est pas grave, mais maintenant, nou pou al du côté de France, nou fer enn koukou à Joanne, Joanne Curin. Alor, Joanne Curin, inn avoy mwa so de ti sega, ki mo dir li mersi, mersi, pou se la première fois li partisipe. Alor donk, mo espere ki sa pou kontigne dans le futur, Joanne. Alor donk, la première chanson, nou vient du groupe Zilla avec la voix de Lindsay Curin, bien sûr. Donc, voilà, et c'est la chanson qui s'appelle Koze, Koze, Koze. Alor donk, voilà, Dixie Das inn dir mwa, bien sûr, c'est Mevin Menon et Mila, les trois M. Alor donk, la, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la pou Joanna Curin, nou dir li bienvenue pour la première fois à travers les ondes de moradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. Nou ale tout de suite, Zilla avec Koze. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. Koze la ki ti pe dir, ti pe koz lamizik. Letan rap pe pase, me nou napa les tonbe. Ena enn sel solision, nou bizin kooperasion. Lamizik ki ti pe koze, bizin partaz li, mo frer. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. Koze la ki ti pe dir, ti pe koz lamizik. Letan rap pe pase, me nou napa les tonbe. Si pou ena touzour ezitasion, napa pou ena solision. Bizin vini nou trape, nou napa large, mo frer. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. Ki nou ti koze, to fini bliye. Tou seki koze, to pa le konpran twa. Seki ti koze, ti koz seki bon. La finn ariv ler, mo frer, pou eseye konpran. voilà, bien sûr, Alala Ségala, bien sûr, à travers les ondes, c'était la première chanson demandée par Joanne. Joanne, mo espere ki sa finn fer twa plezir a ekoute. Alor donk, avan mo zwe to deziem sante, mo dir twa mersi e ankor mersi de ta partisipasion e mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Alor donk, Joanne, mo fer enn koukou osi à tes enfants, j'ai oublié le nom, mais c'est pas grave. Mais quand même, ça, on fait un coucou à toute la famille. Et bon, sans oublier, on fait un coucou aussi à ton tonton avec cette chanson. Alors donc, et voilà, la deuxième chanson de Joanne. Elle nous vient de l'album Mo Landrwa, enn tit ladan ki s'appelle Zardinier. Leve lepep morisien, anou koste. Leve lepep morisien, nou pe idantifie. Leve lepep morisien, napa divize. Leve lepep morisien, aret kalkile. Leve lepep morisien, se nou ki deside. Leve lepep morisien, bizin gard nou linite. Leve lepep morisien, nou miltirasial. Leve lepep morisien, pa les nou anbrouye. Lil Moris, enn pei miltirasial. Nou ena tou kouler, nou ena tou nasion. Sakenn ladan finn amenn so kiltir. Plizier relizion, plizier langaz. Sa melanz la finn fer pei la fleri. Me lagrenn li ti done, pa finn rekolte. Move zerb finn pouse, tousala kot ti pe vini. Zardinier pa finn fer so travay. Leve lepep morisien, anou koste. Leve lepep morisien, nou pe idantifie. Leve lepep morisien, napa divize. Leve lepep morisien, aret kalkile. Lepep morisien, pa les to kiltir tonbe. Nou ena nou kalite, nou ena nou valer. Lemond antie, zot bien konn nou valer. Tou nou bann rises ek nou bann lager. Anou mars ansam, lame dan lame, pou ki nou ti pei kapav rekolte. Divizion sa li pa bon, nou bizin koste. Samem ki apel enn sel nasion. Enn sel nasion. Leve lepep morisien, anou koste. Leve lepep morisien, nou pe idantifie. Leve lepep morisien, napa divize. Leve lepep morisien, aret kalkile. Leve lepep morisien, se nou ki deside. Leve lepep morisien, bizin gard nou linite. Leve lepep morisien, nou miltirasial. Leve lepep morisien, pa les nou anbrouye. Leve. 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 Et voilà, bien sûr, leve, leve pep morisien avec la chanson Zardinier, bien sûr, de monsieur Lindsay Curin. Donc voilà, c'était sur l'album, zot konn très bien, qui s'appelle Mo Landrwa, ki mo zwe très, très souvent les petits morceaux sur cet album dans mes émissions. Alors donc, pou sa, nou dir enn mersi, enn mersi, enn mersi à Joanne, ki finn avoy nou sa de sante la pou ce soir. Mo swete ki li pou kontign partisipe dan le semenn a venir. Mes chers amis, c'est moi, c'est zot, c'est nous, sur le www.moradio.com. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. E vwala, kouma mo dir zot, se mwa, se vou, se nou, se le www.moradio.com, se zot bann sante. E mintnan, nou pou al ver Hamburg, an Oland, an Almagn plito. Anfin, enn koukou, bonswar e bienveni a Frances. Salut à toi, Frances Mauve. Vwala, mo swete to finn instal twa tre bien a ekoute tes chansons ce soir. E nou pou ale toutswit avek la première chanson qui nous vient de Jean-Claude Gaspard, Vals la marie. Alali, ali, alali, nanani, nani. Eski zot rapel? Si zot pa rapel, zot pou rapel. Alay, ale, ala ki bien tourne, ala ki anvole, anvole. Fode gete kouma li dan lazwa, omilie so bann invite. Se la marie ki apel si ale par enn vals li bien merite. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Finn ena zoli diskour par misie Badoun ki ti la, li ti dir, "Ce soir ton mari va chanter zanti alouette. Là enfin tu vas connaître toute la différence dans l'amour. Maternel, paternel, l'amour mariternel." Ala, ale, ala ki li tourne, ala ki anvole, anvole. Fode gete kouma li dan lazwa, omilie so bann invite. Se la marie ki apel si ale par enn vals li bien merite. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Inpasian evidaman, normal pou koumans zot devwar konzigal. Zot veve signal pou al dan zot lasam niptial. Pou zot zom ete tire, dispans sa pou twa de trwa fwa. Me isi dan lasal, fer enn vals santimantal. Ala li ale, ala ki li tourne, ala ki anvole, anvole. Fode gete kouma li dan lazwa, omilie so bann invite. Se la marie ki apel si ale par enn vals li bien merite. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Enn semenn avan maryaz, toulede finn al magazin Doremi. Toulede finn aste de dis tantinn mo tantinn. La avan zot al se zot, sakenn pou remet so matant. Pou landime tantinn pa vinn fer so mofi. Ala li ale, ala ki li tourne, ala ki anvole, anvole. Fode gete kouma li dan lazwa, omilie so bann invite. Se la marie ki apel si ale par enn vals li bien merite. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Ala li ale, ala ki li tourne, ala ki anvole, anvole. Fode gete kouma li dan lazwa, omilie so bann invite. Se la marie ki apel si ale par enn vals li bien merite. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Viv la marie, nou tou felisit li, nou bwar so lasante. Et voilà, bien sûr, Vals la mariée de Jean-Claude Gaspard, c'était la première chanson demandée par Frances du côté de l'Allemagne. Et là, nou pou kontigne avek sa deziem sanson, me avan nou pez sa bouton la, nou dir ali mersi e ankor mersi, mersi e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission. C'était bien sûr pou Peter, Peter ki finn demande. Alor donk, nou finn zwe sa pou Peter, e se Francis ki ena vremem le pti mesaz. Me la sanson, kouma li pe dir mwa, se Peter ki finn demande, ki a demande, se Peter. Alor, thank you very much, Peter. Guten Tag. Guten Tag. Voilà, bon, voilà, nou pou kontigne avek la prosenn sanson, e ankor enn fwa, Jean-Claude Gaspard, hein, Ti Djalsa anba filao. Dimans gramatin, Leo, Zigolo, trwa dilo, vinn gete mwa lakaz, dan zot ti loto. Zot dir mwa, vinn mwa lamizer, mo tanga dan mo limie, ki dan kot dan mo lame, mwa kot mo tann lamizman, partou mo ladan. O lamer, partou lao, dan kwin lao, sakenn so kabo. lamer, ankor pli lao, ankor pli lao, sakenn so kabo. Vir, vir ki kote, tom dan so pie, al kouma ale. Amour, lamour, dada, ole, ole, se pa sa. Ti kolo, kalo, kane, mwa, mo ta pe donn li. Mo donn li, mo dada, wi, mo ta pe donn li, sa, sa, ma, sa, la, ki ti ena salsa, la, ki ta pe sega. Ni, na, na, ni, na, ni, na, na, ni, na, ni, na, na, ni, na, ni, na, na. Ni, na, na, ni, na, ni, na, na, ni, na, ni, na, na. Et voilà, bien sûr, avec cette chanson, nou kone ki nou bizin fer. Ah ouais, nou kone ki nou bizin fer. We got to go and pay the bill. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casela Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mo Radio, sur moradio.com, mauradio.com. Et voilà, bien sûr, anou de retour après cette petite page de publicité, bien sûr. Et là, nou pou al directement du côté de Bruxelles. Nou fer enn salut et bienvenue à Janine. Salut à toi, Janine. Mo swete ou instal twa tre bien. Alors donc, ki to pou ekout to de ti sante. Alors donc, la première nous vient de Wilson Félix, Zoli Koze. On y va tout de suite. Janine, c'est à toi. Kifer zot pe koz manti, zot pe kasiet laverite? Kifer zot pa koz laverite, pou zot trouv larealite? Kifer kan zot koz manti, dimoun krwar laverite? Kifer kan ou koz laverite, dimoun krwar ou koz manti? Konbien finn koz manti isi? Sorti, sorti dan kaso. Konbien finn koz laverite? Sorti lavi fini dan prizon. Konbien finn koz manti isi? Sorti, sorti dan kaso. Konbien finn koz laverite? Sorti lavi fini dan kouyon. Sa, enn zoli koze, sa, enn vre koze, seki to pe koze. Sa, enn zoli koze, sa, enn vre koze, seki to pe koze. Konbien dimoun ena laverite dan zot leker, zot pa'nn kapav koze, konbien finn mor, finn kit later? Konbien dimoun ena laverite dan zot leker, zot pa'nn kapav koze, konbien pe pouri anba later? Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Koze, koze. Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Sa, enn zoli koze, sa, enn vre koze, seki to pe koze. Li enn zoli koze, sa li enn bon koze. Seki to koze, sa li enn zoli koze, sa li enn bon koze. Seki to pe koze, sa li enn zoli koze, sa li enn vre koze. Seki to pe koze, sa li enn zoli koze, sa li enn vre koze. Seki to pe koze, sa li enn zoli koze, sa li enn vre koze. Seki to pe koze, sa li enn zoli koze, sa li enn vre koze. Seki to pe koze. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, mo la, zot la, nou tou la. E zot lamizik osi, li la. Alor la, nou pe zwe les chansons de Janine du côté de Bruxelles. Alors, dans ce premier chanté, c'est de la part, ça nous vient de plus tôt, hein, de Wilson Félix avec Zoli Koze. Et là, nou pran ce deuxième, hein, qui nous vient de Jean-Claude Gassois avec Sega Mélidiance. On y va tout de suite. Janine, encore une fois, merci et merci d'avoir participé dans l'émission. Mwa, mo ti a bien kontan si to dans ar mwa aswar la. Anou ale. Mwa, mo ti a bien kontan si to riy ar mwa aswar la. Sa pou fer mwa plezir si to dans enn kou avek mwa. Koze, riye, danse, mwa, mo bien kontan tousala. Avek twa, mo santi mwa dan lezer. Avek twa, mo leker sant atoter. Mwa sante, mwa dans zis pou twa tousel. Nou a danse, nou a dans sega Mélidians. Avek twa, mo santi mwa dan lezer. Avek twa, mo leker sant atoter. Mwa sante, mwa dans zis pou twa tousel. Nou a danse, nou a dans sega Mélidians. Mwa, mo ti a bien kontan si to res enn nwit avek mwa. Sa pou fer mwa plezir si to dans ar mwa tout lanwit. Mwa, mo ti a bien kontan si to koz ar mwa aswar la. Koze, riye, danse, mwa va kondir twa landime. Avek twa, mo santi mwa dan lezer. Avek twa, mo santi mwa atoter. Mo sante, mo dans zis pou twa tousel. Mo danse, dans sega Mélidians. Avek twa, mo santi mwa dan lezer. Mwa danse, mwa dans sega Mélidians. Mwa sante, mwa sant zis pou twa tousel. Mwa danse, mwa dans sega Mélidians. Et voilà, bien sûr, Séga Mélidians avec de Jean-Claude Gaspard. C'était les chansons de Janine du côté de Bruxelles. Et là, nou pou retourn vers Grenoble. Nou dir bonsoir et bienvenue à Marie-Désirée ki finn instal li tre bien. E so volim monte a fon, li pou ekout so de ti sega ki li finn avoye. E nou pou koumanse tout de suite du côté de l'île de la Réunion avec Sist Flo, non, Mon Valère. Mon Valère, on dit Nout Valère. Alors donc, voilà, c'est parti. Marie-Désirée, c'est ta première chanson. Mo papa la fer mwa grandi, berse dan le sega. E vwala, nou fer enn ti koukou a Janet Papi. Salut à toi, Janet, ça fait longtemps, hein. Et bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Lamizik mo pasion, sa li dan mo venn. Kan mi sant ali, mi san amwa bien. Mi resan enn sansasion ki propaz dan tou mo kor. Mwa la pran letan, mwa la reziste. Mo reve, mo pa rekile. Mi lé touzour ek mo sega, mo vwa va touzour rezone. Lamizik mo pasion, sa li dan mo venn. Kan mi sant ali, mi san amwa bien. Mi resan enn sansasion ki propaz dan tou mo kor, wi. Mwa la pran letan, mwa la reziste. Tonbe leve, mo pa rekile. Mi lé touzour ek mo sega, mo vwa va touzour rezone. Li pa fasil pou ariv la, lafors Bondie la donn amwa kouraz, perseverans, lakonfians lé inportan. Li bien difisil pou konbat tou sa, lafors la ou protez amwa. Mo sega, li va touzour sant ali, we. Mo pe ba mo semin, ale fer se trouve. Mwa mi kone mo touzour avanse. Mo ker li kler, mi swet personn okenn maler. Ou pe fer nou san, fer nou mal si ou ve. Mo zetwal lé for, sa ou kone. Karma va okip a twa, mi les dan lame Bondie. Ou pe ba mo semin, ale fer se trouve. Mwa mi kone mo touzour avanse. Mo ker li kler, mi swet personn okenn maler. Ou pe fer nou san, fer nou mal si ou ve. Mo zetwal lé for, sa ou kone. Karma va okip a twa, mi les dan lame Bondie. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson à demander par Marie Désirée. À Sister Flo avec Nou Valeur, bien sûr, ki la avek zot ce soir sur Séga Sans Frontières à travers les ondes de moradio.com, mes chers amis. Et maintenant, nou pas tout de suite sa deuxième chanson qui nous vient de Tist Alexandre, featuring Ash, Te Quiero, Te Quiero, ouais, Te Quiero. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Marie Désirée. Et encore une fois, merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. Mo espere ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Et nou fer enn koukou, bien sûr, à, comment elle s'appelle ? Rose Norton. Salut à toi, Rose. Marie Désirée, c'est à toi. Baby, mo'nn gagn Fet inn fini la. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Marie Désirée, je m'excuse. Alors, donc, voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou pou kontigne avek les chansons de Roberto Désiré. Salut à toi, Roberto, mo swete finn instal twa tre bien. À écouter ta première chanson de ce soir, et la première chanson nous vient de cette dame qu'on connaît très bien. Elle s'appelle Laura Beck. Laura Beck avec la chanson Mari to kamwat. Ala li la. Voilà. Roberto Désiré, c'est à toi. Oule ou pa oule, ou pa oule, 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 le. Oule ou pa oule, ou pa oule, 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 le. Oule ou pa oule, ou pa oule, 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 le. Oule ou pa oule, ou pa oule, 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 le. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, nou pe ale zwe la deziem sanson ki finn propoz nou Roberto Désiré ce soir avec Enn ti Boyzini, Boyzini, bien sûr, featuring Mac Demelia, et la chanson s'appelle Double Face. Et on y va tout de suite, Roberto Désiré, mo dir mersi, ankor mersi d'avoir participé dans l'émission, comme toujours, e mo swete ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Et voilà, c'était bien sûr les chansons de Roberto Désiré ki mo dir li mersi. Et encore une fois, merci d'avoir participé. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Et maintenant, nous disons une bienvenue à Nessen Sokalingam. Salut à toi, Nessen. Nous souhaitons installe-toi très bien à écouter tes chansons. Alors, nous pourrons aller tout de suite avec la première chanson qui nous vient du groupe Nasty Black. Ah oui, Nasty Black avec Pantalon. Nessen, c'est à toi. Dokter dir mwa garson, galoup enn tigit garson, inpe rezim garson, wa pe vinn tro ron. La mo dir li dokter, donn mwa inbesil dokter, kan mo servi li, kapav perdi 4, 5 kilo. Dokter dir mwa garson, galoup enn tigit garson, inpe rezim garson, wa pe vinn tro ron. La mo dir li dokter, donn mwa inbesil dokter, kan mo servi li, kapav perdi 4, 5 kilo. La li dir mwa garson, sa napa medsinn garson, bizin fer fizik garson, me sa li pli bon. Mo reponn sa, dokter, mo dir li koumsa, fizik ki mo fer sa lagres napa lekip mwa. Mo pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Bouton avek boutonier, toulede finn distanse. Bouton la fini rase, pantalon pa le atase. Be swiv mwa, be swiv mwa, nou ale fer inpe fizik, anou ale, nou al galoupe pou ki nou kapav degrese. Anou ale, nou al galoupe, nou ale, pou nou degrese. Nou ale, pou nou pantalon kapav rantre san nou fose. Nou ale, nou al galoupe, nou ale, pou nou degrese. Nou ale, pou nou pantalon kapav rantre san nou fose. Mo pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Tan sere pre pou eklate, tou bouton inn fini grene, bizin pran lafisel pou atase. Bouton, boutonier distanse, mo fermtir inn fini kase, bizin pran lafisel pou atase. Mo pantalon sere. Tan sere pre pou eklate, tou bouton inn fini grene, bizin pran lafisel pou atase. Bouton, boutonier distanse, mo fermtir inn fini kase, bizin pran lafisel pou atase. Mo pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Mo pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Pantalon bien sere, mo ti telman gourman. Tanki mo rant dan salon, dokter la kriy mwa balon. Et voilà, bien sûr, dokter la kriy li balon. Alors donc, sur le www.moradio.com, c'est les chansons de Nessen. Alors donc là, nou pou al so deziem ki nou vien de Marie-José Clancy, Repran mo mari angle. Et là, mo dir a Nessen un gros merci d'avoir participé dans l'émission. Et mo espere ki li pou kontigne dans les semaines à venir. Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, bez mo ledwa." Apre 3 an 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, bez mo ledwa." Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, zot a ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Lontan ler nou pou al dormi, li ti dir mwa, "Vini ed mo gon lagel." Aster ler mont lor lili, li nek a mwa, "Come here, my love, my darling." Tande, tande. Lontan ler li pou al travay, so dite pi ranpli, spidou li ti ale. Aster toule gramatin, pou so breakfast, bekon enn eg li rode. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, zot a ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Si ou le gagn malad latet, ou nek dir li, rakont inpe so zistwar. Ala li pou koz manti, pou montre ou ki vremem li ti enn gran nwar. Enn swar ler li ti lor gard, li'nn touy enn Arab ar so piti lor barble. Abe li a dir ou koumsa li'nn touy, wa nene an Farabia sa swar la. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, zot a ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, zot a ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la la. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout Séga Sans Frontières ki la avek zot le vandredi swar. Se zot ki prodwir la deziem parti de set emision, exakteman kouma Nessen finn fer, ki mo dir li mersi. Et encore merci d'avoir participé dans l'émission ce soir. Voilà. Et maintenant, nou pou ale tout de suite du côté de Paris. Nou al dir bonsoir et bienvenue à Mamé. Alor, donk, Mamé finn pare e so de sante finn pare. Alor, donk, mwa osi, mo'nn pare. E mo la pou pez bouton avek Hommage au Seggae Légende de Saya. Mamé, c'est à toi. pou sesklavaz. Ratsitann ti enn prins malagas, sa li ti esklav. Li ti rebel kont bann kolon pou sov so pep. Zot ti koup so likou laba, lao lor montagn Sion. Taya ti pe sante sege pou fer so pep pran konsians. Seki mo pe dir, sorti dan mo leker. Lamizik la dan mo lapo la mo pe sante. Se sanson la pou Kaya, li mem kreasion sege. Lamizik Rasinn Tatann, sa lasoufrans esklavaz. Rasinn Tatann ti enn prins malagas, sa li ti esklav. Li ti rebel kont bann kolon pou sov so pep. Zot ti koup so likou laba, lao lor montagn Sion. Taya ti pe sante sege pou fer so pep pran konsians. Rasinn Tatann ti enn prins malgas, koup so likou lor montagn Sion. Kaya Rasinn Tatann lerwa sege, perdi lavi dan kazern santral. Taya ti enn desandan Rasinn Tatann. Rasinn Tatann ti enn prins malgas, koup so likou lor montagn Sion. Kaya Rasinn Tatann lerwa sege, perdi lavi dan kazern santral. Taya ti enn desandan Rasinn Tatann. Rasinn Tatann ti enn prins malgas, koup so likou lor montagn Sion. Kaya Rasinn Tatann lerwa sege, perdi lavi dan kazern santral. Taya ti enn desandan Rasinn Tatann. Rasinn Tatann ti enn prins malgas, koup so likou lor montagn Sion. Kaya Rasinn Tatann lerwa sege, perdi lavi dan kazern santral. Taya ti enn desandan Rasinn Tatann. Zot zistwar zame bliye, zot memwar fini grave dan nou leker. Zot ti konbat pou zot lintere, pou ki zot viv an liberte, pou zot vann per. Lafors kouraz ti posede, kan Babilonn ti vinn servi zot kouma enn masinn. Zot zistwar zame bliye, zot memwar fini grave dan nou leker. Zot ti konbat pou zot lintere, pou ki zot viv an liberte, pou zot bann per. Lafors kouraz ti posede, kan Babilonn ti vinn servi zot kouma enn masinn. Napa bliye nou bann zanset, ena ki'nn swiside pou nou, pou nou viv anpe. Zame bliye, wi, nou bann zanset, ena ki'nn swiside, ena ki'nn swiside. Yeah, sa nou zanset, me sa nou zanset, ena ti konbat pou liberte. Sa nou zanset, me sa nou zanset, ena ki'nn aksepte pou swiside. Sa nou zanset, me sa nou zanset, ena ki ti pe anvi viv serye. Sa nou zanset, me sa nou zanset, zame bliye nou bann zanset. Ann omaz nou bann zanset, ena ki'nn swiside, ena ki'nn swiside. Ann omaz nou bann zanset, ena ki'nn swiside, ena ki'nn asasine. Morisien, fode pa nou bliye ki sega sege se nou kiltir. Le sega sege zwe. Watila e, watile, watile, olaila. Watila e, watile, watile, olaila. Nou tou nou pran nesans lor sa ti zil ki trouv an plin dan Losean Indien. Moris pena lager, pena frontier. Et bon, bien sûr, c'était la première chanson de Mamé du côté de Paris. Mais avant nou zwe ce deuxième chanson, let's go to Nuneaton and say hi to Charlotte and Natalie. Hi, Charlotte and Natalie. I don't know if Gabrielle or Gabriella are there, but anyway, I'll say hi to both of you. And of course, with your dad, of course. Why not? Et maintenant, nou pral tout de suite à la deuxième chanson de Mamé du côté de Paris qui nous vient du groupe Système A, bien sûr, avec la chanson ki nou konn très bien, L'ambiance famille. Mamé, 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 l'ambiance famille, c'est à toi. Solanz, nou ti profit finn fini. Zordi nou pe dir ou nou pe revini. Telman finn tous sali ar tou bann fami. Zordi sa lanbians la gagn premie pri. Misie Roland, me ki fer ou figir tipti? Napa les lazalouzi anvayir lespri. Mo kone ki dan ou lekor ou pe gagn piti. Ale vinn lor lapis, anou met sali. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Li kriye, "Kongri, kongri, kongri, nou revini, kongri, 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 tan pou fini, kongri, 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 nou revini, kongri, kongri." Tonton finn gagn so lenerzi. Fode get li ki pe trase lor sali. Ayo matant, mo pe dir ou fode pa kit li. Riske dan sa ler la perdi mari. Aster napa dans bonavini. Sirtou kan lanbians la mari beauty. Sistem fini pare pou nou manz li. Tonton, matant, fami, zot la bienveni. We. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Fami, aster lafet bien fini. Nou bien kontan ki nou tou finn reini. Sirtou pa bliye ramas ou dalon zwe madam. Al fer palab ar tou seki pa'nn vini. Zordi, nou mision fini akonpli. Jah Fire, Mister Love ek El Pasi. San zot, sa lagam la pa ti pou reysi. Madam, misie prezan, nou dir ou mersi. We. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Samem bote tou kiltir melanze. Fami lame lao, fami lame dan lerin. Met enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Nou al ser lekote, nou al anba, anba. Lanbians fami koumsa ki sa deroule. Li kriye, "Kongri, kongri, kongri, nou revini, kongri, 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 tan pou fini, kongri, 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 nou revini, kongri, kongri, kongri." Et voilà, bien sûr, Kongli, Kongli, nou ale, c'était la deuxième chanson demandée par Mamé du côté de Paris, ki mo dir li merci et encore merci d'avoir participé dans l'émission ce soir. Et comme toujours, mo espere ki li pou kontigne dans les semaines à venir. Et en même temps, mo fek apersi que Jocelyne Cotte est parmi nous. Salut à toi, Jocelyne, et bienvenue à travers les ondes de monradio.com. Et là, nou pou zwe les chansons de misie Patrick Navigateur. Donk, Patrick Navigateur vinn avoy so de ti sega. Pik Lola, wi, Pik Lola. Hey, se enn zoli sega sa. Ekout li taler, kan zot trouv zoli. Pik Lola, se oter konpoziter de set sanson, e misie Mario Potiron dit Dalon, interprete par Priscilla Auger e Owen Gaspard. Enn sega pou fer roule Jocelyne Cotte, fer vibre leans de Lindsay osi, fer frose le zip de Mami. Ala li la, zot gagne for for, nou ale. Pile, Pik Lola, nou ale, de lapar de Patrick Navigateur. Super, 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 j'aime bien. Alor donk, Pil Lola, donk, sete la premie sanson finn demande e biensir dedie par Patrick Navigateur avek le nom ke mo ti dir taler. Alor donk, Jocelyne Cotte, Lindsay avek Mami, biensir. E la, so deziem sante ki dir Dernie sote to sote, la Nikita, se enn sante ekri, oter konpoziter de set sanson e misie Denis Fricot, interprete par la Nikita, pou le fidel de Mo Radio, setadir Marie e Désiré, Marie-Michel, Ruben e Even Andy, Lindsay Curin, Frances Drave, Christine Riker, Rosie Rabot, epi osi Zosie Latchman, e san oubliye, ah wi, e san oubliye saki li finn bliye. San oubliye saki li finn bliye, mari serye. Alor, donk, vwala, nou al zwe sa, se de la par de Patrick Navigateur, à tous les noms cités ce soir. Fam la ti dir twa mo nwar, li ti bien dir twa mo nwar, napa zwe, limem to lagar. Enn lanwit pa fouti dormi, fam la koz dan so zorey. Enn lanwit pa fouti dormi, fam la zwe dan so zorey. Enn lanwit li pa repoze, de lizie fixe plafon. Enn lanwit li pa repoze, li pe perdi larezon. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Lor tou seki bouze, san oze to sote, dernie sote to sote. Dernie sote to sote. Lor tou seki bouze, san oze to sote, dernie sote to sote. Dernie sote to sote. Otila e lolo, otila e lala, otila e lolo. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Fam la ti dir twa mo nwar, li ti prevni twa mo nwar, arete avan ki tro tar. Enn lanwit li koze tousel, so lalang pe amare. Enn lanwit li pe rod ale kot sa, sa napa kone. Enn lanwit li ape kone bizin rod dilo beni. Enn lanwit fami pa dormi, lagrate li ki rode. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Apre sa fam la kisannla sa, ziska dan lanwit li roule twa, twa gran galan to pa le sa. Lor tou seki bouze, san oze to sote, dernie sote to sote. Dernie sote to sote. Lor tou seki bouze, san oze to sote, dernie sote to sote. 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 Et voilà, bien sûr, dernie sote, li sote. Et voilà, c'était de la part de Patrick Navigateur, à tous les noms cités ce soir sur cette chanson. Et là, nou fer enn koukou et bienvenue à Jonathan Kevin. Salut, salut à toi, à Jonathan. Ça fait plaisir. Et puis, nou fer enn koukou à Swinkant. Mo pa kone kouma pou explike, Swintikan, du côté de YouTube. Alors, donc, un nom très difficile pour moi à prononcer. Alors, nou met kan mem sa. Et puis, nou finn fer enn salut osi, kouma Nathalie Smolder pe fer enn salut à Hello Julia. Mwa osi, mo fer enn ti hello à Julia. Je ne sais pas qui est Julia, mais kan mem sa, mo fer li enn koukou. Alors, donc, voilà. Mais maintenant, nou pou al tout de suite du côté de Durham, Country Durham en Angleterre. Mo fer enn koukou, bonsoir, very good evening, and welcome, bienvenue à Monsieur Gérard Peka. Et la première chanson que Gérard Peka a envie d'écouter ce soir nous vient de Julien Verlop, une chanson qu'on connaît très bien, de la part de ce monsieur qui s'appelle Jean Irani, Jalsa Zenes. On y va tout de suite avec la voix de Julien Verlop. ravann, bate ravann, male mama, aha. Mo pran desizion pou mwa lamize bor lamer. Me linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Mwa, mo enn ti zenes, me mo bien kontan lamizman. Lamizman, mama, lamizman. Tou mo bann paran, me bien kontan bat ravann. Mo pran desizion pou mwa lamize bor lamer. Me linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Mo al bor lamer ar mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo al bor lamer ar mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo zwenn enn ti bourez la, li pik so zip dan lerin. Li dir mwa, kote ti zenes, laba vinn fer patinaz. Mo finn vinn isi azordi pou mo amize. Abe wi, fer mwa kontan, fer mwa danse, donn dial sa la. Anou ale. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Mwa, mo enn ti zenes, me mo bien kontan lamizman. Kontan, kontan. Tou mo bann paran, me bien kontan bat ravann. Bat ravann, mama, bat ravann. Mo pran desizion pou mwa lamize bor lamer. Me linterval desam, me tou dimoun kontan lamizman. Mo al bor lamer ar mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo al bor lamer ar mo fami pou mwa amiz inpe laba. An arivan laba, sakenn so boutey dan so lame. Mo zwenn enn ti bourez la, li pik so zip dan lerin. Pik so zip, mama, pik so zip. Li dir mwa, kote ti zenes, laba vinn fer patinaz. Pa badine, mama, pa badine. Mo finn vinn isi azordi pou mo amize. Abe wi, fer mwa kontan, fer mwa danse, donn dial sa la. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. Mademwazel, dir mwa, si mo ti ladans ki fer ou plezir, mademwazel. Mademwazel, dir mwa, fer mwa kontan, fer mwa danse. E vwala, biensir, mo'nn al teste YouTube. YouTube, sa zwe tre bien, mo pa kone kifer, to dir mwa, To pa kapav ekout mwa lor YouTube. You cannot hear me on YouTube. No, it's okay. Ah, good, I'm pleased. Anyway, so, vwala seki nou bizin fer mintnan. Nou pou al zwe la deziem sanson ki finn demande par Gérard PK. Donk, Gérard PK, mo dir twa mersi e ankor mersi d'avoir partisipe atraver lezond de moradio.com, hein, kouma to fer tou letan. E sa fer lontan osi ki to fer li. Alor donk, vwala, ta deziem sanson, anou vinn du kote de lil de La Réunion avek Misty. Misty avek enn ti sante ki nou konn tre bien. Li ena bon manier, li ena move manier, ena vilin manier osi. Vwala, se la sanson. On y va tout de suite. Gérard, mersi e ankor mersi to finn partisipe dan lemision de Sega San Frontier. Build your legacy back home. The Grove Bois de Chandelle is your opportunity to own a home in Mauritius for you and the generations to come. The Grove at Medine Smart City on Mauritius's west coast is located next to a 14-acre park. This exclusive community of 34 luxury duplexes offers three or four bedroom homes with private gardens and the West Lifestyle membership with access to Casella Parks, Spa and Tamarina Golf and Spa Boutique Hotel. Starting from 19 million rupees, open to Mauritians abroad. Non-citizens are eligible for residence permit and tax advantages. Few units left. Contact us by WhatsApp on 5451 3333. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala bien, si zot fek brans nou, si zot fek branse atraver lezond de mauradio.com, mo dir zot bienveni. E vwala, nou finn ariv, mintnan, nou finn ariv dikote, nou retourn dan Langleter. Nou osi dan Langleter, sa kou la, nou desann dan lesid de Langleter. Nou fer enn koukou e bienveni a Marie Michel e san oubliye Claude Michel. Salut à toi, Claude Michel. Et salut à vous, Marie Michel. Alors donc, là, ça que nous allons faire, la première chanson en deux, Marie Michel et Claude Michel, Madame de Mario Justin. On y va tout de suite. Ah, ah, ah. Ou ti kontan mwa, mwa finn kontan ou, pa ti ena okenn kondision. Kase nou ale, aha. Ou finn ale, mo bel, mo simie, prezan ki mo tann kondision. Ou ti kontan mwa, mwa finn kontan ou, pa ti ena okenn laranzman. Ler ou finn ale, mo bel, mo simie, prezan mo gagn leta avoka. Madam, ou ki ti anvi fer larout, pa ti akoki. Toutan seri mo ti seri ou, gate mo ti gate ou, koko mo ti koko ou, prezan mo anvi fer mwa lapo. Madam, ou ki ti anvi pou savoir ou dan lamour. Pourtan toulede nou ti bien sa. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson de Marie Michel et bien sûr à Claude Michel aussi. Alors donc, voilà, mo dir zot mersi et encore merci d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Et là, anou pou kontigne avek zot deziem sante ki nou vinn de Sandra Mayotte et featuring Dominique Barré. La chanson s'appelle Nou Destin. Auteur-compositeur de cette chanson est bien sûr Dominique Barré. Alors donc, nou pou ale tout de suite, nou pou ale ekout sa, me mo dir Marie Michel et Claude Michel, merci et encore merci. Tou mo lamour, mo'nn gard pou twa tousel. Pou mo montre twa ki lavi ena so destine. Ena fwa, nou ena drwa fer bann move swa, me se pa leka, parski mo kontan twa. La ki mo sime termine, dan to lebra mo kapav dir ki mo pa malerez. Ar twa mo bizin dir ki lavi anbeli, pou viv a de, twa ki mo'nn swazire. Boukou kiksoz zot invante, pe propaze, nou finn tande. Pou nou lamour termine, me sa pa pou arive. Mo leker ki'nn swazire pou ki nou de kontigne. Tout lonzevite, nou pou viv a de. Boukou kiksoz zot invante, pe propaze, nou finn tande. Pou nou lamour termine, me sa pa pou arive. Mo leker ki'nn swazire pou ki nou de kontigne. Tout lonzevite, nou pou viv a de. Si problem fixe lor nou sime, nou pas akote, me nou listwar bizin kontigne. Ar twa, mo resanti ena trankilite, lazwa dan leker, mo vreman amoure. Twa ki kontrol tou mo panse, mem dan mo rev, ton aparision touzour merveyez. San twa, kouma mo fer pou konzig verb eme? San lobze, san prefere. Kiksoz zot invante, pe propaze, nou finn tande. Pou nou lamour termine, me sa pa pou arive. Nou leker ki'nn swazire pou ki nou de kontigne. Tout lonzevite, nou pou viv a de. Kiksoz zot invante, pe propaze, nou finn tande. Pou nou lamour termine, me sa pa pou arive. Leker ki'nn swazire pou ki nou de kontigne. Tout lonzevite, nou pou viv a de. Et voilà, bien sûr, mes excuses, mes excuses, mo finn al tap enn move bouton, mo al tap enn bouton so version la, ebien, voilà, nou refer li koumsa. Ki zot dir? Alor, nou pa kapav fer sa avek Marie Michel et Claude Michel, bien sûr. Alor, donk, les nou rezwe li koumsa. Ki zot dir? Est-ce que vous êtes prêts? On y va. Marie Michel et Claude Michel, voilà. Et voilà, bien sûr, bien sûr, bien sûr, mes chers amis, c'était la bonne version. Excuse-moi, on a fait une version un peu live, mais le recording n'était pas bon. Ah, donc c'est pour ça ki mo finn pran la décision de rejouer la chanson l'originalement en vot ce soir. Alors donc, et maintenant, nou pou al du côté de Londres, en Angleterre, dans le nord de Londres. Nou fer enn bonsoir et bienvenue à Josiane Lachman. Salut à toi, Josiane. Mo swete to finn instal twa très bien à écouter tes chansons. E la, nou bizin fer enn koukou, e sa de sante la finn dedie a so de nies, enn ki s'appelle Elvita et l'autre, c'est Francine. Francine et Elvita qui nous vient du côté de l'île Rodrigues et en vacances en ce moment sur Londres. Mo swete zot pa gagn tro fre. Alors donc, et voilà, sa de ti sante la, c'est pour vous deux. Alors, Elvita et Francine, c'est à vous de la part de ma tante Josiane Lachman. Nou ale tout de suite avec Koulous, L'amour artificiel. Hein, l'amour artificiel, pas antificiel, artificiel. Voilà. Twa papa, avek to mama gate, zot napa le konpran seri, ki mo pa travay. Twa papa, avek to mama gate, zot napa le konpran seri, ki mo pa travay. Twa ek li, sel kiksoz ki zot kone, nek met dibwa pwint ar mwa pou fer mwa marye. Twa to bien fou pa mal, kantmem mo lavi banal, kantmem mo pa travay, metie mo napena, pourvi to gagn non madam. Twa to bien fou pa mal, kantmem mo lavi banal, kantmem mo pa travay, metie mo napena, pourvi to gagn non madam. Non gate, pa bliye dir to mama, kan to rant to lakaz leswar, ki mo finn sanz mo lide. Pa bizin ki to vinn donn mwa lame pou manz lamizer nwar, viv dan latristes. To kone kouma sa fer mwa dimal, fer mo leker fer mal. Kan mo dir twa mo pou kit twa, mo pou les twa tousel pou viv dan mo sagrin. To kone kouma sa fer mwa dimal, fer mo leker fer mal. Kan mo dir twa mo pou kit twa, mo pou les twa tousel pou viv dan mo sagrin. Non gate, pa bliye dir to mama, kan to rant to lakaz leswar, ki mo finn sanz mo lide. Pa bizin ki to vinn donn mwa lame pou manz lamizer nwar, viv dan latristes. Non gate, pa bliye dir to mama, kan to rant to lakaz leswar, ki to finn sanz to lide. Pa bizin ki to vinn donn mwa lame pou manz lamizer nwar, viv dan lasagrin. Pa bizin ki to vinn donn mwa lame pou manz lamizer nwar, viv dan latristes. Pa bizin ki to vinn donn mwa lame. Et voilà, bien sûr, pa bizin to donn li lame. Viv dan lasagrin. Pa viv dan lamizer nwar pou viv dan lasagrin. Non, pa al donn li lame. E sirtou pou manz lamizer nwar, li pa fasil pou anvale. Alor donk, vwala, ankor enn fwa, nou fer ankor enn ti koukou, ankor, ankor, avek Elvita e Francine. Sali a zot, e vwala, mo espere ki zot pas de bon moman se swar la, zot vizit sur Londres, mo se pa si zot pou la pou lontan, me il fait froid, il commence à faire froid. Alor donk, mo espere ki se bon. Alor donk, la deziem sanson ki ma tant Josiane Lachman finn dir zwe pou so de nies. Alor donk, mo pa kone, pa li fer zot retourn dan zot lanfans enn ti kout. Li dir, ki nou pou fer la? Zot kone ki sega ki sante avek sa, ki nou pou fer la? Alor donk, vwala, nou al zwe li toutswit. Elvita e Francine, c'est à vous, de la part de Josiane Lachman. Ki nou pou fer la? Met lame dan lerin. Aha. Kas so lerin. Et voilà, bien sûr, c'était Ti Marmit du groupe Abin. Alors donc, c'était pour so de nies, ouais, le de nies de Josie, Josiane Lachman, Elvita et Francine, who's from Rodrigues Island. Wow, wow, wow. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek la prochaine demande de ce soir qui nous vient de monsieur Michel Tilamok Brett Mouroum. Salut à toi, Michel. Mo swete finn instal twa tre bien. And let me say hello to Natalie and of course to Charlotte, of course to, what's her name again? The other two? Gabriel and Gabriela and Dominic, of course. E vwala, biensir, nou pou al zwe toutswit la premie sanson ki misie Tilamok finn demande avek Tipa, Tifam Lasasin. On y va tout de suite. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mauradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, li rant ladan, se bien, se pa grav. Alor donk, vwala seki nou bizin fer. Nou bizin zwe la deziem sanson de Tilamok. Tilamok, mo dir ali mersi e ankor mersi d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Mo kone sa sante la, mo ti zwe li boner, enn dimoun ti demann li, se enn omaz au séga légende de la musique mauricienne. Alor donk, vwala, nou pou rezwe li pou Tilamok. Sa y est, on y va tout de suite. Merci et encore merci à toi, Tilamok, and a big hi goes out to Nathalie, Charlotte, Gabriel and Gabriela, and of course, a big hi goes out to Dominique. sege se nou kiltir. Le sega, sege zwe. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Nou tou nou pran nesans lor sa ti zil ki trouv an plin dan Losean Indien. Moris pena lager, pena frontier, boukou maler, mor, aksidan fatal. Lil Moris ki bien zoli, so ti laplaz, so kokiyaz avek so peizaz. Mwa mo bien fier, mo enn Morisien, mo bann granmoun finn sorti Lafrik. To fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti dan Lenn. To fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lasinn. To fierte, to enn Morisien, to bann granmoun finn sorti Lerop. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Watile, watile, lele. Watile, watile, lele. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Watila, eh, watile, watile, oh la ila. Et voilà, bien sûr, nou finn ariv mintnan a nou dernie seleksion de set sware, ki nou vien de Philippe Delon. Pardon. Philippe Delon. Alor, nou pou ale toutswit avek sa premie sanson, e sa premie sanson nou vien de Jean-Claude Gaspard. Bien sir, nou ki kontan, tan, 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 nou pou marye, ye, ye, ye. On y va, Philippe, c'est à toi. Nou ki kontan, tan, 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 nou pou marye, ye, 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 nou ki kontan, nou de ki pou marye. Nou ki kontan, tan, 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 nou pou marye, ye, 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 nou ki kontan, nou de ki pou marye. Mo'nn dimann to mama, li dir mwa non. Li dir so lopinion, mwa enn vagabon. To papa dir so madam ena rezon. Li osi li dir mwa non, non, non. Mo mama, mo papa, zot lopinion pa pou vinn sanz nou pozision. Nou konn to lintansion, to enn bon garson. Twa to pans pou fer seki bon. Nou ki kontan, tan, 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 nou pou marye, ye, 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 nou ki kontan, nou de ki pou Et voilà, bien sûr, nou finn ariv à la dernière chanson de cette soirée, mes chers amis, et ça nous vient de la part de Philippe, du côté de Londres. Mo dir Philippe, merci, et encore merci d'avoir participé dans l'émission. Et là, juste après ça, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir. Radio, televizion, lagazet pe anonse, enn match pe deroule, samba, fire brigade. Partou kot pe mande, depi 9 er gramatin. Lage depi kot Teat Escalo, Lasose. E vwala, bien sir, kouma zot tann sa son la, zot kone se lafin, hein, de set edision de Sega Sans Frontières. E mo bizin dir mersi a tou le partisipan, Rosie Rabot, Désiré Pointier, Nicolas Némorin, Pretty, Hélène de Rose-Hill, Patricia de Rose-Hill, Françoise de Curepipe, Jean-Philippe de Pointe-aux-Sables, Sandrine du côté de Canada, Mila de l'Angleterre, Joanne de France, Frances de l'Allemagne, Janine de Bruxelles, Marie-Désirée de Grenoble, Roberto Désiré de Manchester, Nessen de l'Angleterre, Mamé de Paris, Patrick Navigateur de Paris, Gérard PK de County Durham en Angleterre, Marie-Michel de l'Angleterre, Zosie Latchman de l'Angleterre, Tilamok de l'Angleterre, et Philippe de Londres, bien sûr de l'Angleterre aussi. Alors donc, merci et encore merci d'être là présent ce soir. Et merci de votre participation. E pa bliye, mo pa pou la demin swar. Ah non, demin swar, mo pa pou la. Me si lasante korek, si mo ankor ena form, donk mo pou la. Dimans swar, mo va avoy zot enn ti mesaz, fer zot kone si mo pou la dimans swar. Sur ce, mes chers amis, mo dir zot mersi, ankor mersi de zot partisipasion. E mo dir zot mersi pou zot fidelite anver mwa-mem, zot fidelite anver lemision de Sega Sans Frontières e zot fidelite anver le www.moradio.com. Mes chers amis, mo dir zot bye bye, bonne nuit et passez un très, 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 très bon week-end. Par la grâce de Dieu, nou rezwenn dimans swar. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.